Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Disyembre 6, tuiga 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter Jess Inweve Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula gani mo ang Kurman, Bombot Shama, Blanco, Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, Governor Rodora Dodod Cadjao nagpanawagan nga hindi magpangabasol sang natabo nga trahedya sa may banwasa nga Hamtik-Antike. Sa baylo, tumuro ng solusyon agud malikawan ang posible masunod nga disgrasya. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 nagpagwa sang Shokus Order batok sa Valyacar Transit. Kutob sa may mga ruta Iloilo padulong sa probinsya kang Antique. Sa kangot nga balita mga taga South Cotabato nga tuyo lang kung tani maghangaw-hangaw diri sa Iloilo kag sa probinsya man sa nga Antique na dalahig sa trahedya. Lakip na ang isa katuig nga bata. Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office nag-augment sa retrieval operations sa barangay Igbukagay, Hamtik-Antike kag hibalon taman ang latest medical bulletin sa mga pasahero sa mga survivor sa sining trahedya nga nagluntad sa Igbukagay, Hamtik-Antike kagapon sa ngapon. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo nga may mga ginpang dalaman diri sa bahin karon sa Western Visayas Medical Center. Ang mga napilasan kag ang iban sining mga iyara sa critical nga estado ang ginadala diri iya sa may syudad sa Iloilo. We'll be having the latest karon sa sining mga impormasyon sa aton man sini pa rin iyang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Natukiman man sandig sa pagpangusisa sa nga probinsya sa nga Antique kag sandig man sa pahayag gani kagaina sa Bombo Network News sa nga gobernadora nga kun sa diin medyo may mga edad na o kundaan ang mga nagabiyahe sini iyang mga bus Iloilo to province of Antique vice versa. Kag isa pagid sa mga nakitaan kag ginakabigman iyang mariit nga lugar inang crossing or inang likuon dira sa may barangay Igbukagay. That is why nga ti ara man kagaina ang iban pagid sini nga mga ahensya man sang gobyerno kag nagaplano na sa karon nga matagan sa mga nagakaigo sining lihok in terms sang pagkayo kag pag-construct sang barrier dira. Agud nga malikawan na ang kasubong siniyang hitabo kon sa mga kabombo pa naton nga familiar sa lugar. Masami ini ginaluntaran sang disgrasya. Kay may ara pa sang nabilin sining alawas sang truck. Mismo nga do kasubong iya ginsampawan sang bus sa iya sining iya nga pagkahulog sa pilas. Ang iban sining mga detalye balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto kag pagtabid manaton sa aton sining sister station ang Bombo Radio Coronadal. Bangod nga ti ang pamilya sa nga pila ka mga biktima nga taga South Cotabato ang ara dito sa ila siniya or sa aton sining sister station. Dugang nga mga balita kag impormasyon panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 6, 2023, mga kabombo at K-Star Nation sa ating Christmas countdown, 19 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang bilang ng mga namatay sa tumamang magnitude 7.4 na lindol doon po sa Surigao del Sur, sumampa na sa 3 katao. Mahigit 3,000 aftershock na itala naman kasunod pa rin po ng naturang lindol, ayon po ito sa FIVOX. Ang party list lawmaker naman, hinamon ng mga bagong abogado ng bansa na tumulong para panakasin ang katarungang pambarangay system sa Pilipinas. Pagpapauwi sa mga labi ng 2 Pinoy na binitay doon sa China, inaasikaso na ng Department of Foreign Affairs. SMNA program anchor sa sila Badoy at Celis nag-hunger strike habang nasa kusadian ng Kamara. Mga senador, intelligence agencies at mga law enforcement agencies nakatakdang magpulong ngayong araw. Kaugnay pa rin po yan sa naganap na pagsabog doon sa Mindanao State University doon sa Marawi City. Matinding bigat ng daloy ng trapiko, asahan po sa susunod na 3 linggo ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Abangan din mamaya sa ating provincial report ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Naglabas na ng show cause order laban ho sa Valacar Transit Incorporated matapos nahulog sa bangin ang Ceres bus na ikinamatay ng 17 katao. At sa ating international news, abangan dahil ikalawa sa pinakamalaking lungsod sa Gaza, binomba na rin ng Israel. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na 3 katao nang napaulat na nasawi matapos tumama ang magnitude 7.4 na lindol doon po sa Hinatuan, Surigao del Sur. Subalit ayon sa ahensya, bineberipika pa ang napaulat na bilang ng nasawi doon ho sa naturang lindol. Habang nasa 48 katao naman ang naiulat na nasugatan. Sa kasalukuyan, kabuang 132,615 na pamilya o katumbas ng 500,000 na individual ang apektado ng lindol. Sa mga kabahayan naman, umaabot na sa 3,887 yung mga na-assess na nasira kung saan 3,583 dito ang bahagyang napinsala at 304 naman ang mga nawasak. Sa assessment sa pinsala sa sektor ng infrastruktura, nasa 266 o 266 dito ang napinsala kung saan karamihan ay mga gusali ng gobyerno at mga paaralan na tinatayang aabot sa 4.8 million pesos ang danyos. Sa datos nitong umaga ng Miyerkules ng FIVOX, halos 3,000 aftershocks na ang naiulat mula sa tumamang malakas na lindol, umaga huyan ng Disyembre 3. Samantalang umakyat na sa mahigit 3,000 mga aftershocks ang naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa ilang bahagi ng Surigao del Sur matapos nga ang pagtama ng magnitude 7.5 na lindol sa nasabing lugar. Batay sa pinakahuling monitoring na inilabas ng Kagawaran, pumalo na sa kabuang 3,336 na mga aftershocks ang kanilang naitatala sa lugar buhat ng mangyari ang naturang malakas na pagyanig. Samantala sa bukod naman natalaan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa ngayon ay nasa 132,615 na mga pamilya naman o katambas po ng 528,203 na mga individual ang apektado ng nasabing lindol. Habang nasa 8 pamilya o 28 mga individual ang kasalukuyang nanunuluyan ngayon sa mga itinalagang evacuation center ng pamahalaan. Nasa 304 naman ang bilang ng mga kabahayang natukoy na totally damaged kung saan nasa 283 dito ay naitala sa Caraga Region, 16 sa Davao Region at 5 naman doon sa Northern Mindanao. Nakapagtala lamang ng mga minor aftershock o hindi kalakasang mga lindol ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kasunod po yan ng tumamang magnitude 5.9 na lindol na sumentroho doon sa may Lubang, Occidental Mindoro nitong araw ng Martes. Ayon kay FIVOX Director Teresito Bacolcol, pumapalo sa mahigit o magnitude 4
hanggang sa 4.9 ang naitalang aftershocks na hindi anya may kukonsiderang malakas at ang magnitude 5.9 na lindol kahapon ay itinuturing na moderate na pagyanig. Base sa datos ng ahensya, tectonic ang pinagbulaan ng tumamang lindol doon sa Occidental Mindoro na naramdaman din dito sa Metro Manila at iba pang lugar na mayroong lalim na 60 o 60 kilometers. Nilinaw naman ng PHIVOLCS official na walang kinalaman sa nagdaang tremor, particular na doon ho sa magnitude 7.4 na tumama doon sa Hinatuan, Surigao del Sur noong araw ng Sabado ang naranasang lindol dito sa Metro Manila. Samantala, inaasikaso na ngayon ng Department of Foreign Affairs ang pag-uwi ng mga labi ng 2 Pilipino na binitay sa China dahil sa drug trafficking noong Nobyembre 24. Sinabi din ng naturang kagawaran noong na maaresto ang 2 Pilipino na ito sa China noong 2013 hanggang sa mahatulan noong 2016 sa kasong drug trafficking ay binigay ng pamahalaan ng lahat ng tulong kabilang na ang pagpondo para sa kanilang legal defense. Umapila din ang gobyerno ng Pilipinas na palitan ang kanilang parusa sa panghabang buhay na pagkakakulong sa halip na kamatayan o death sentence. Hindi na tinukoy pa ng Department of Foreign Affairs ang 2 Pilipinong binitay dahil na rin sa kahilingan ng kanilang mga pamilya na isa pribado ito. Inilabas nga ng Chinese Embassy ang kumpirmasyon ng pagkakabitay ng 2 Pilipino para igiit na hindi umano nito kinukonsinti ang mga kasong may kinalaman sa iligal na droga. Binigyan din ng naturang bansa na binigyan nila ng patas na paglilitis ang 2 ng salik sa batas at pinayagan din umano sila ng konsulado ng Pilipinas na gawin ang kanilang tungkulin para sa mga nasabing mga Pilipino. Sa iba pang mga balita, hinamon naman ni Ako Bicol Party List Representative Eliseldi Co yaong mga bagong nakapasa dun sa bar examination sa 2023 bar exam na tumulong upang palakasin ang katarungang pambarangay system sa bawat barangay ng bansa. Ito'y sa pamagitan aniya ng pagbibigay ng tulong na legal sa mga lokal na negosyante, mga dependents ng mga overseas Filipino workers at mga marginalized sector gaya huyan ng mga biktima ng mga pang-aabuso at iba pang mga krimen. Ayon kay Congressman Co, sa mga ganitong field, higit na kinakailangan ang presensya o serbisyo ng mga abogado. Habang sa ngayon, mensahe ng kongresista sa mga nakapasa sa bar exam, i-enjoy munang tamis ng pagkakapasa. Kung maalala mga Kabombo-Caster Nation, matapos nga ho ang nasa 3 buwan na paghihintay, kahapon po ay inilabas na ng Korte Suprema ang listahan ng mga bagong abogado kung saan 3,812 ang kabuang bilang ng mga nakapasa. Samantala, kumuha pa tayo ng dagdag pa mga pag-uulat dahil ang Senate Committee on Justice and Human Rights at ang United Nations Subcommittee on Prevention of Torture nakatakda raw magsanib puwersa sa 2024 upang magpasa ng mekanismo laban sa torture. Ang mga senador naman at intelligence at ganyan ng law enforcement agencies nakatakdang magpula ngayong araw kaugnay sa naganap na pagsabog sa Mindanao State University doon sa Marawi City. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Nakatakdang magsanib puwersa sa 2024 ang Senate Committee on Justice and Human Rights at United Nations Subcommittee on Prevention of Torture para bumuo at magpasa ng National Preventive Mechanism laban sa torture. Ito ay resulta ng fruitful dialogue sa pagitan ng UN Subcommittee representatives at nina Senators Francis Tolentino at Ronald Bato de la Rosa. Inihayag ni Tolentino na nakabuo sila ng mga proseso para isulong ang panukala bilang pagsunod ng bansa sa Optional Protocol to the Convention Against Torture and Other Cruel, Inhumane or Degrading Treatment or Punishment. Ang OPCAT ay isang UN treaty na nilagdaan din ng Pilipinas kung saan naglalayong sugpuin ng torture at ill treatment sa lahat ng lugar. Unang bumisita sa bansa ang Subcommittee on Prevention of Torture noong 2015 at bumalik ngayong taon upang i-assess kung paano ipinatupad ng mga kinauukulan ang mga rekomendasyon nung nakarang bumisita sila sa Pilipinas. Ayon kay Aisha Muhammad, isa sa SPT delegates, nandito sila sa bansa upang umasiste at matugunan ang international obligation kaugnay yan sa pagsugpo sa karahasan, hindi makatao o maling pagtrato sa individual. Magtatapos naman ang kanilang pagbisita sa Disyembre 14 at nakatakdang ipresenta ang kanilang confidential preliminary observation sa bansa. And that come January, they will assist. They have promised us that they will be
resource persons during the hearings to be conducted by the Senate Committee on Justice and Human Rights. So, it's called the National Preventive Mechanism. Kaming dalawa ni Senator De La Rosa, ito po yung para maging transparent yung ating mga kulungan. Makabisita, madalaw po yung mga nakakulong, hindi lamang po sa National Penitentiary, maging yung mga immigration detention centers, yung mga temporary detention centers ng ating mga senior citizens. At kanina po, bago natapos yung aming pagpupulong, naitanong ko rin kung paano tayo magkaka-access naman, kasi lagi tayo ang natitingnan, para naman po yung ating mga kababayan na sa ibang bansa, yung mga FW, meron tayo ng tatlong araw nakakalipas, 2 Pilipinong binitay sa China. So, yun naman ang tinanong ko sa kanila, paano naman tayo makakapunta at makita naman natin yung ating mga kababayang nakakulong, nakapiit sa iba't ibang bansa. So, NPM yung itatayo, yun po yung panukalang batas. Samantala, sa ibang balita naman, nakatakdang magpulong ngayong araw ang mga senador kasama ang intelligence at law enforcement agencies kaugnay sa naganap na pagsabog sa Mindanao State University nung araw ng Linggo. Sa sesyon kagabi, inanunsyo ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na 1:30 ngayong hapon isasagawa ng executive session sa kanyang tanggapan. Una nang inatasan ni Zubiri ang kanilang sekretariat na magtakda ng pulong kasamang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency upang alamin ang sitwasyon sa kasalukuyan ukol sa banta ng terorismo. Kasabay nito, nananawagan ng liderato ng Senado sa publiko, partikular na sa Mindanao, na huwag matakot at ituloy ang araw-araw na pamumuhay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga pangunahing balita mga kabombo, pinapapalitan ng House Committee on Public Order and Safety ang hepe ng Technical Working Group ng Bids and Awards Committee ng Bureau of Fire Protection. Iyan ay makaraang mabuking itong si Fire Superintendent Gary Lunas na ginagamit ang isang mamahaling sasakyan na nakarehistro umano sa empleyado ng F. Cora Industries na dating winning bidder sa mga biniling fire truck ng Bureau of Fire Protection. Sa pagdinig ng komite ng Kamara, nag-isa si Lunas na umamin na binili niya ang sasakyan mula sa empleyado ng F. Cora. Kasunod ito ng ipinalabas na video ng mga bidder na umaalma sa questionable procurement process ng Bureau of Fire Protection para sa binili o bibilhing mga bagong 120 o kabuang 120 ng mga fire trucks. Sa gitna ng pagdinig ay humarap itong si Ronald Cañete, ang private investigator na nagpatutuo na base sa kanilang investigasyon. Personal na ginagamit nitong si Lunas ang sasakyan ng empleyado ng F. Cora. Nabahala naman ang mga miyembro ng komite sa pangunguna nitong si Committee Chairman at Santa Rosa Representative Dan Fernandez sa posible na nababahiran ang proseso ng procurement process ng Bureau of Fire Protection. Sa ilalim kasi ng Implementing Rules and Regulations ng Republic Act No. 9184 o 9184, ipinagbabawal ang komunikasyon ng Bids and Awards Committee kabilang nahudyaan ng mga miyembro ng Technical Working Group sa sinumang bidder hanggang hindi nai-issue ang Notice of Award. Tanong tuloy ni Fernandez kung para kay Lunas, hindi ba niya itinuturing na improper o immoral ang pagbili niya ng sasakyan sa empleyado ng dating winning bidder? Sagot naman nitong si Colonel Lunas, wala siyang nakikitang mali sa transaksyon. Gayunpaman, hindi niya maipaliwanag ang detalye ng transaksyon, gaya ng kung magkano niya binili o nabili ang naturang mamahaling sasakyan. Dahil dito, inirekomenda ng mga mambabatas na alisin sa kanyang puwesto bilang hepe ng Technical Working Group ng Bureau of Fire Protection Bids and Awards Committee etong si Colonel Lunas. Tugon naman nitong si Bureau of Fire Protection Chief Director Louie Puracan, iimbestigahan nila etong si Lunas. Inirekomenda rin ng mga mambabatas na suspindihin muna ang procurement process doon ho sa 120 mga fire trucks na may pundong 1.5 billion pesos habang inaayos pa ang mga questionableng probisyon sa bidding documents. Naniniwala kasi ang mga kongresista na masyadong restrictive ang ilang probisyon at tila raw ito ay sinadya para mapaboran ang minamanok ng mga supplier ng Bureau of Fire Protection.
Pinagtibay naman ng House Committee on Legislative Franchises ang isang resolusyon na nananawagan sa National Telecommunications Commission na suspendihin ang operasyon ng Sunshine Media Network International dahil yan sa paglabag nito sa termino ng kanilang prangkisa. Ang Sunshine Media Network International ay nag-ooperate sa ilalim ng prangkisa na ibinigay ng Suara Saga Media Corporation ng Kongreso noong Agosto ng taong 2019 sa ilalim ng Republic Act number 11422. Sa pagdinig ng komite nitong Martes, inaprobahan ni Parañaque City Representative Gus Tambunting ang mosyon na pagtibayin ng House Resolution number 1499 kaugnay sa mga paglabag ng naturang network sa termino ng prangkisa nito, partikular na ang pagkapakalat ito ng maling impormasyon at red tagging. Ayon sa may akda ng resolusyon na si Party List Representative Margarita Attorney Migs Nograles, nabigo ang naturang network na tuparin ang mga kondisyong nakasaad sa pribilehiyong ibinigay ng Kongreso na nagalayong protektahan ng interes ng publiko. Binigyan din ni Nograles ang resolusyon ay nagsusulong ng interes ng publiko laban sa mali at malisyosong pamahayag. Iginit din niya na ang kanyang resolusyon na nananawagan na suspendihin ang operasyon ng Sunshine Media Network International ay hindi pag-atake sa press freedom kundi pagdepensa sa karapatan ng mga Pilipino na makakuha ng tamang impormasyon. Ang pagkapatibay na ito sa resolusyon ni Nograles ay naging hudyat ng pagkatapos ng ikalawang araw ng pagdinig ng Franchise Committee na isinasagawa nitong investigasyon kaugnay nga sa umano'y paglabag ng naturang network sa termino ng kanilang prangkisa. Inaasahan ang pagkakaroon muli ng pagdinig ng komite kaugnay sa nasabing issue at sa resolusyon na ito ni Nograles, hiniling nito na sa National Telecommunications Commission na agad ipatigil ang operasyon ng Sunshine Media Network International na hanggang sa matapos ang komite ang pagdinig nito upang mapigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at maprotektahan na rin ang interes ng taong bayan. Kaugnay po niyan mga kabumbok, kinumpirma na ho ng Legal Counsel ng SMI o SMNI na si Attorney Mark Tolentino ngayon pong araw nito ang hunger strike ng network program anchors na sina dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Dr. Lorraine Badoy at Ka Eric Celis habang nakakulong po sila doon sa Batasan Complex sa Quezon City. Ayon kay Attorney Tolentino, simula mamayang alauna ho ng hapon, isasagawan ni Badoy at Celis ang hunger strike hanggat hindi sila pinapalaya mula sa iligal na pagkakakulong sa kanila sa Kongreso. Sinabi rin nito na nakatakdang magkain ang legal team ng kampo ni Badoy at Celis ng habeas corpus petition doon ho sa Korte Suprema. Si Badoy ay nagsisilbing tagapagsalita ng National Task Force o nagsilbing tagapagsalita ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kalaban ng Reds o Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Maalala na nitong Martes, pinakontempt ng House Committee on Legislative Franchises sina Badoy at Celis na co-anchor ng isang programa ng network at ikinulong sa Kongreso matapos na tumanggi ang mga ito na sabihin ang katotohanan o itago ang impormasyon mula ho sa House panel kaugnay sa naging source ng unverified report na 1.8 billion pesos umano ang ginastos ni House Speaker Romualdez sa kanyang bisita o pagbiyahe sa labas ng bansa. Mananatili sina Badoy at Celis sa kustodiya ng Kamara hanggang maaprubahan sa plenaryo ang committee report sa investigasyon ng panel. Dahil sa mag-holiday break ang kapulungan, ibig sabihin mananatili sa detention facility ng Kamara sina Badoy at Celis sa Pasko hanggang sa bagong taon. Sa ibang balita ho tayo, siniguro naman ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPARO na konkreto at komprehensibo ang inilatag na programa para ho sa combatants na mag-a-avail ng amnestiya at magbabalik loob sa pamahalaan. Sa joint hearing ng House Committee on Justice at National Defense and Security, inusisa ni Minority Leader Marcelino Labanan ang concerned agencies kung may naghihintay na social integration program para sa mga rebel returnees upang masigurong hindi matatapos sa amnestiya lamang ang pagsusulong ng kapayapaan. Ayon kay OPARO Secretary Carlito Galvez Jr., mayroon silang inihandang transformation roadmap at normalization process na kayang tumagal at lumampas ng 5 hanggang 10 taon, kung saan binabago ang mindset at buhay ng mga dating rebelde dahil opat na rin ang kanilang pamilya at ang kanilang komunidad. Kabilang anya sa pinagkakalooban sa mga mabababa
o magbababa ng kanilang mga armas ang Unconditional Cash Transfer at Social Development Fund mula sa Department of Social Welfare and Development at assistance mula sa Department of Agriculture. Ibinida rin ni Secretary Galvez na maganda ang kanilang template sa normalization process o normalization roadmap para sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front dahil ang bawat isang combatant ay tumatanggap ng 100,000 piso na cash assistance. Binabago rin anya ang anyo ng 6 na kampo ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Kasama dyan ang Camp Bilal sa Lanao del Norte kung saan itinatayo ang 400 na housing units sa 200 ektarya ng mga lupain. Samantala, nanawagan naman si Senator Cynthia Villar kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na bigyang pansin ang kanyang commitment not to pursue na reclamation project sa Manila Bay, Las Piñas at gayon na rin sa Parañaque at Bacoor areas. Sa ad interim appointment ni Laurel bilang kalihim ng agrikultura, nagbabala si Villar na ang reclamation projects ay posibleng humantong sa mapaminsalang pagbaha dahil sa pagbara ng daloy ng tubig mula sa mga ilog ng Zapote doon sa Las Piñas, sa Parañaque, kasama na rin ang Molino sa Bacoor at yung mga umaagos sa tubig doon sa Bay. Bukod dito, aniya ang mga reclamation project ay lalampas sa buffer zone ng Las Piñas to Parañaque Wetland Park at isang protektadong lugar na nagpoprotekta sa mga kalapit na komunidad laban sa matinding lagay ng panahon tulad na lamang ng high tide, pagtaas ng level ng tubig sa dagat at storm surge at gayon na rin ang pagbaha. Tiniyak naman ni Laurel kay Villar na ang reclamation ay nasa inner portion o ang tubig bago ang Cavitex na pinaniniwalaan din ng senadora na wala raw problema. Samantala, tiniyak ng Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang kasapatan ng bigas sa Pilipinas hanggang sa mga unang buwan ng Enero ng taong 2024. Ayon kay Laurel Jr., hanggang sa huling bahagi ng Enero o unang linggo ng Pebrero ay mayroong sapat na supply ng bigas na mayroon ng umaari na pong konsumo ng publiko. May malalaking shipment pa aniya ng bigas na inasahang darating sa Pilipinas mula ho sa India. Gayunpaman, pinili naman ng kalihim na hindi muna tukuyin ang kabuang volume ng paparating na bulto ng bigas dahil sa posibleng niyang gamitin ito at samantalahin para galawin ang presyuhan doon ho sa merkado. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, National Plant Quarantine Services Division, umaabot sa 2.94 million metric tonelada ang imported na bigas na dumating ho sa Pilipinas hanggang nitong kalagitnaan ng Nobyembre. Malaking bulto nito ay nagmula doon sa Vietnam na katumbas ho yan ng 2.62 million na metriko tonelada. Ito ho ay 89% ng kabuang shipment ng bigas dito sa ating bansa. Tiniyak naman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na patuloy ang kanilang pagpapatupad ng mga mahigpit na regulasyon upang matigil ang illegal na operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators dito sa ating bansa. Ito ang binigyang diin ni Attorney Renfred Dan, ang Senior Manager ng Policy Development and Regulatory Division ng Offshore Gaming Licensing Department ng ng PAGCOR. Sa pagkatalakayan ng resolusyon sa Kamara, ang resolusyon na ito ay nananawagan sa mababang kapulungan ng Kongreso na ipagbawal ang Philippine offshore gaming operators sa Pilipinas at dito nga po yan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ito nga ay dahil na rin sa mga krimen na kinasangkutan ng naturang gaming hub. Ayon po kay Attorney na naturang kagawaran, sa ngayon ay nagpapatupad na sila ng ilang mga kinakailangang reforma. Kabilang na rito ang pagtaas ng authorized capital stock at paid capital sa 100 million pesos at 25 million pesos mula sa dating 15 million pesos at 3 million pesos. Bukod dito ay naging specific na rin aniya ng operasyon ang Philippine Offshore Gaming Operators. Nangangahulugan ito na nakalagay sa lisensya ng eksaktong lokasyon ng naturang POGO site kabilang ang unit of floor number at building nito. Oras na natin magkakabombo 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo, yung mga Noche Buena items hindi gaano naka-apekto o makaka-apekto doon ho sa usapin ng inflation dito ho sa Pilipinas. May nakuang report po dyan si Bombo Kelly Cordero. Hindi gaanong makaka-apekto ang Noche Buena items sa overall inflation sa bansa. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority.
Sa kabila ito nang iniulat nila na tumaas ang presyo ng 152 Noche Buena items nitong Nobyembre. Gaya na lamang ng hamon na may aumento na 25 pesos kada piraso at ng spaghetti sauce na may pagtaas din na 10 pesos. Ayon kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, hindi lahat binabantayan ng Philippine Statistics Authority dahil ang ilan sa Noche Buena items ay hindi kasama sa basket commodities. Sa rason na hindi naman ito pangkaraniwang kinukonsumo ng mga Pilipino. Kaya naman ayon kay Mapa, hindi magiging kritikal ang epekto ng Noche Buena items sa month-on-month inflation sa bansa. May nakita kaming increases pero ang effect niya sa ating inflation ay minimal. Dahil as I've mentioned, may mga items talaga tayo na matataas yung weights. And ito yung critical na mga items like bigas, vegetable, fish, meat, of course transport. So nagkaroon tayo ng paggalaw sa mga presyo na to. At karamihan dito actually bumaba. Kaya nagkaroon tayo ng pagbaba ng inflation rate. Nauna nang iniulat na nakapagtala ng pagbagal sa inflation rate ang Philippine Statistics Authority para sa buwan ng Nobyembre 2023. Batay sa pinakahuling datos na inilabas ng ahensya, sa nakalipas na buwan ay bumagal sa 4.1% ang inflation ng bansa. Mas mabagal ito kung ikukumpara sa 4.9% na inflation rate na nauna nang naitala ng ahensya noong buwan ng Oktubre. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 27 minutes makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. Bago ho tayo umusad sa mga malalaki pang mga balita, bigyang daan muna natin ang live report mula po sa bahagi ng Western Visayas. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board naglabas na raw ho ng show cause order laban ho sa Valacar Transit Incorporated matapos yung pagkakahulog sa bangin nitong Ceres Bus na ikinamatay na po ng kumpirmadong 17 katao. May live report po dyan, Bombo Radyo Iloilo sa pamamagitan ni Bombo Rezi Bordon. Bombo Rezi. Pinapaliwanag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 ang Valacar Transit Incorporated kasunod ng nangyaring pagkahulog ng kanilang bus unit sa barangay Igbokagay, Hamtik sa lalawigan ng Antique kung saan umabot na sa 17 ang namatay. Kabilang na rito ang 2 foreign nationals at 4 na mga empleyado ng bus company. Sa nasabing order, pansamantalang suspendido sa loob ng 30 days ang operasyon ng 13 mga unit sa ilalim ng franchise na kabilang ang na-accidenting unit. Samantala, nirectify ni Mr. Broderick Train, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office dito sa Antique, ang unang report na umabot sa 28 o 28 ang mga namatay. Sa pinakahuling tala, narito ang mga casualties sa nangyaring aksidente. May 13 na confirmed dead mismo sa lugar or dead on the spot. Kabilang narito ang 2 foreign nationals, yung isang missionary at saka kabilang na rin rito ang isang inspector, ang driver ng bus at saka yung isang hindi pa nakilala as of now, itong lalaki na 29 to 35 years old, Bombo Genesis Bombo Marlene. Samantala namatay naman sa ospital habang ginagamot ang 4 katao, kabilang narito ang isa pang inspector, ang konduktor ng bus at saka yung isa na nirefer sa Iloilo Mission Hospital sa Iloilo City, Bombo Genesis. At saka meron pang 8 mga nasa critical na kondisyon sa ngayon. Yung iba rito or karamihan rito ang nirefer na rin sa ilang mga hospital sa Iloilo City. At saka merong 4 na nasa estable na ang kondisyon. Kabilang na rito ang isang guro na sinagip o niyakap nitong isa sa mga inspector dahilan na sa ay nakaligtas sa nasabing
aksidente. Samantala, patuloy pang isinasagawang investigasyon ng Antique Police Provincial Office at Provincial Government ng Antique upang matukoy kung ano talaga ang rason ng aksidente. Iniimbestigahan rin ng mga impormasyon na ilang beses na huminto ang bus sa mga malfunction, ngunit sa huli, nagpatuloy pa rin ito sa pagbiyahe. Sa ngayon, hinihintay ng provincial government kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng mga biktima laban sa Vallecar Transit Incorporated. Sakaling magsasampa ng kaso ang mga ito, nakahanda namang tumulong ang provincial government sa pamamagitan ng kanilang provincial legal office. Narito po, pakinggan natin si Mr. Broderick Cain, ang head ng Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office ng lalawigan ng Antique. And on scene, we retrieve 16 cadavers. And for not so serious condition, injuries, but there were 7 critical victims, no, who were transported to the Delegate Angel Salazar. And later on, they were forwarded or referred to the Iloilo hospital for further treatment. And in the process, this early morning, one of the critically wounded passenger expired at 3 a.m. this morning. So we have 17 deaths, 4 on stable condition at the Delegate Angel Salazar, and 7 were critically, Angel Salazar Memorial General Hospital, rather. And 7 were transported at the Iloilo at Western Visayas Medical Center for that moment. So we have already some names here. However, their addresses are not yet indicated. Ating napakinggan si Mr. Broderick Cain, ang head ng Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office. Sa ngayon, tinatry pang malist yung mismong katawan or itong unit ng bus sa bangin kung saan ito nahulog dahil based sa information ng provincial government kanina lang na nasira yung crane na ginagamit sa pag-lift nitong bus unit. Pero sa kanilang pag-check ay wala nang natira na cadaver sa ilalim nitong bus sa Bombo Genesis sa Bombo Marlin. So sa ngayon, hindi pa na-extract itong video from dashcam itong bus unit na Bombo Genesis. Para sa kabatiran ng lahat, itong area na ito, itong part talaga kung saan or sa bangin talaga kung saan na hulog itong bus ay marami na rin nakaraan, marami ng aksidenteng nangyari dito. And actually, as per Mr. Broderick Cain din kanina, tinatayang nasa 50 na yung namatay na mga tao dyan sa nasabing area. At noong 2019, isang bus rin o isang unit rin ng Vallecar Transit Incorporated ang nahulog sa nasabing bangin at kumitil ng 3 buhay. Bombo Charles. Okay. Bombo Resi, clarification lamang dun sa nabanggit mo kanina. Tama ba? 13 yung hindi muna babiyahe ng ilang araw? 13 na bus? Come again, Bombo Genesis. Kasi dun sa intro mo kanina, may nabanggit ka na hindi muna papayagang bibiyahe hanggang 13 na bus units? 30 days, 30 araw, Bombo Genesis. Ilang bus unit to? 12 na lang kasi 12. Yung isa ay na-aksidente nga. Okay. So, 12 na bus units, hindi yan papayagang makabiyahe ng 30 days. Bakit hanggang 12 lang ito? Knowing, of course, na itong kumpanyang ito, ang pinakamalaki sa Asia? Bombo Resi? Yes. Kasi may itong bus na ito, or itong bus na na-aksidente, yung under sa franchise, kung saan ito kabilang, 13 units sila lahat. That is why na pag may ma-aksidente isa, so yung buo or lahat ng mga units under sa Vicina franchise ay talagang mag-stop sa pagbiyahe while na may ginagawang investigation at saka may nire-require na ilang mga dokumento, ilang mga dapat mga activities or mga actions na dapat na magawa nitong Vallecar Transit Incorporated bago sila payagang muli na magbiyahe. Pero just to clear lang, kasi baka magsabi yung iba na wala nang magbabiyahe patungong lalawigan ng Antique from
Iloilo City. Kasi I think may isa pang ruta patungong Antique at saka meron pa namang mga vans na nagbabiyahe. Yun nga lang, medyo mahal yung pamasahe sa van kung ikumpara sa bus sa Bumulton. Okay, so yung 30 days na moratorium pala ay para lamang doon sa prangkisa at hindi sa buong kampanya o kumpanya, Bomborese, Tama ba? Yes, yes, that is correct. Okay. Anong update doon sa 7 critical at doon sa 4 na sugatan? Yung pagpapagaling nila, sasagutin ng pamahalaan o ng provincial government? Yung Valle Car Transit Incorporated sa kanilang statement kagabi, nag-promise naman sila na sila yung magsasagot doon sa burial expenses at saka sa medical expenses nung mga buhay or yung sa mga hospital pa. Bombos and at saka yung provincial government din naman ay may inahanda ng tulong, pinansal at iba pang tulong para sa pamilya nitong mga nabiktima. Oo, pero doon sa 7 na nabanggit mo kanina ng critical, wala pa sa kanila ang nag-stabilize yung situation as of now? As of the latest, wala pang report as to their condition as of now, Bombo Genesis, kasi yung most dito sa kanila or most sa kanila dito nasa hospital doon sa Iloilo City, refer kagabi right after na-extract sila sa mismong bangin. Okay, sige. Bomborese, maraming salamat at from time to time muli kaming uugnay sa inyo dyan para sa mga development. Maraming salamat, ingat kayo dyan. Mula dito sa lalawigan ng Antique, ito si Bombo Razi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Ang Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo. Meron na lamang tayong 23 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita at bago tayo umusad sa mas malalaki pang mga balita mga kabombo, update muna tayo at kasama ho natin ngayon pong oras na ito ang isa po sa mga top notchers sa katatapos lamang na 2023 bar examinations. Kasama ho natin si Attorney Raquel Dominic Loretta Balisong. Siya po ay number 18 sa 2023 bar exam at siya po ay mula sa San Beda University. Para sa mga kababayan po natin nagtatanong kung ilan pong grado ho ni or average nitong si Attorney Balisong, siya po ay nakakuha ng 87.73% mga kabombo sa katatapos lamang ho na bar exam. Yung kalalabas lamang, I should say, na resulta ho ng bar exam. Good morning at or magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Attorney Balisong, ang unang katanungan ho natin sa ngayon, kamusta ho yung pakiramdam ho natin? Ano po nararamdaman ho ninyo ngayon po at pumasa ho kayo sa bar exam and of course, naging number 18 pa po kayo, top 18, Attorney? Syempre po, nagulat and sobrang saya ko ngayon na finally attorney na ako. Nung nagwi-wait kami ng results, parang ang tagal ng oras. So nung lumabas na yung results and lumabas na top 18 ako, sobrang happy na abogado na rin ako ngayon. Okay. In-expect ko ba ninyo, Attorney, na maging number 18 ho kayo dun sa 2023 bar? No, wala po akong expectations na maging top notcher. Although dinadasal ko siya na if ibibigay na na top notcher, thankful, pero hindi ko in-expect because yung bar exams, I found it really, really difficult. So, ang dami kong unsure answers. So, sabi ko, kung hindi man ako top notcher, I'm okay na bar passer. Okay. Since parehong abogado at kilalang abogado ang parents ninyo, ina-expect ho ba nila na kayo po'y magtatap or pumasa doon sa 2023 bar, Attorney? Nagulat din sila. Actually, nandun sila ngayon sa Baguio, tapos nandito ako sa Manila. So, ang mode of communication lang namin is call. So, nung lumabas na top 18 ako, tumawag agad sila and ayun, nag-iiyakan kami sa phone. So, I don't know if they expected na top 18 ako, pero I know na in-expect nila na papasa ako kasi ganun yung trust nila sa akin na I can do it. Pero I don't know if they expected na top 18 ako. Okay. Ang ating katandem si Bombo Marlene, meron din po mga karagdagang katanungan, Attorney. Bombo Marlene? Attorney, on my part po, I'm just curious, kung kayo ba yung unang nakaalam na pumasa kayo dito sa bar examinations at naging top 18 pa kayo doon sa libo-libong mga examinees na nag-take itong bar exam po, Attorney?
ako mismo yung nakaalam kasi hindi na namin nahintay yung list. Actually, ang original plan ko was to sleep all day tapos para makita ko na lang yung results after mailabas lahat. Pero hindi na ako makatulog ng 10 a.m. pa lang. So pumunta ako sa church na malapit sa amin tapos nagmisa. And then wala pa din yung results after the mass. So I decided na panoorin na lang yung YouTube live since wala na akong magagawa para din tapos na yung agony sana. So, pinanood ko na yung YouTube live. So, nalaman ko na personally na top 18 ako through the YouTube live. Ang unang bumati sa akin, I think, is yung boyfriend ko. Siya yung unang nagsabi sa akin na top 18 ako and congrats. Tapos, tumawag sa akin yung parents ko after that. Well, congratulations po, attorney. Baling ngayon pong bago na kayong abogado, ano na po ba yung mga plano po ninyo bilang isang bagong attorney? Right now, I'm working at Accra Law. So, private practice muna to gain experiences. Nasa litigation department ako because of my interests. So, siguro, as of now, as a new lawyer, I'll be continuing with my private practice under the litigation department of Accra Law. May mga particular field of specialization po ba kayo na nais pasukin bilang isang bagong abogado? For field of specialization, walang particular field, pero I'm into litigation talaga. So, sa litigation kasi walang particular na law. So, yun ang aking field of interest is sa litigation. That's why sa Accra Law, ang pinili ko ng department is litigation kasi I think I want to be trained as a litigant. Okay. Thank you so much, attorney, sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na makausap po namin kayo. No? Panghuli na lamang on my part, mas pinili po ninyong mag-aral dyan sa Metro Manila kaysa sa Baguio City. May wino kung ano pong rason sa likod ho or sa kabila ho nito, attorney? Okay. So, ang decision ko to study in Manila was because of my brother. So, siya yung nauna talaga na mag-college dito sa Manila sa Ateneo. So, I think naisip ko possible pala na sa Manila din na mag-aral. So, dito ako nag-college and law school. So, I decided to study here siguro for a new environment kasi from kindergarten to high school, isang school lang. So, I wanted to explore more siguro. So, hindi naman ako natakot to go outside my comfort zone which is Baguio. Feeling ko it helped me to be the person I am now kasi it was not really a difficult decision for me to leave Baguio to study here in Manila because I think there are more opportunities talaga if you studied here. That's my perspective. Okay. Thank you, attorney. Panghuli na lamang pala para ho sa mga kababayan po natin nakikinig at nanonood po sa ngayon. Ano pong maipapayo ho ninyo sa mga estudyante? Siguro nais din pumasok sa law school, attorney? Okay, so if you want to take up law school, take it up because you really want to and you can, lalo na kailangan mo talaga dito ng perseverance and kailangan mo talaga ng sobrang tatag talaga dapat ng loob mo and sipag talaga ang kailangan mo pag law school. So kapag magti-take up ka kasi ng law school, hindi talaga uubra sa'yo yung okay na yan attitude na basta may nabasa ka. You have to really work hard for your you really work hard in law school as in any courses naman, I think. Pero iba talaga yung training pag law school lalo na kapag hindi ka sanay na nagbabasa. So kailangan mo talaga magsipag
I myself, hindi talaga ayoko talaga nagbabasa. Pero sipag talaga, kailangan talaga. Tapos, if you're looking for a motivation, don't just read and then the motivation comes. So, ayun. Lastly, full text. Read full text. Always full text ng cases. Siguro, super last resort na ang digest. Ayun, sipag lang talaga pag law school. Okay. Thank you so much, Attorney. Maraming salamat po. At hanggang sa muli na kayo po aming makausap sa Bombo Radio Philippines. Mga Kabombo Caster Nation, si Attorney Raquel Dominic Loretta Balisong. Siya po ay number 18 sa 2023 bar exam at nakakuha po ng 87.73% bilang average, mga kabombo. Samantala, oras natin, meron na lamang ho tayong 13 o 15 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa pagpapatuloy ng ating mga pagbabalita, maagang nag-abiso ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority sa publiko hinggil sa posibilidad ng pagbigat palalo ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Kamaynilaan ngayong papalapit ang holiday season. Sa isang pahayag, sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Don Artes na asahan na pagdoble ng pagbigat ng trapiko sa susunod na 3 linggo. Batay sa pagkataya ng ahensya sa darating na Disyembre 8 ng taong kasalukuyan, inaasahang magisimulang mararanasan ang mas mabigat na trapiko ng dahil yan sa long weekend bilang pagdiriwang na rin sa Feast of the Immaculate Conception of Mary na itinakda pong special non-working day. Bukod dito ay posible rin maranasan pa ang pagbagal ng usad ng trapiko sa darating na Disyembre 15 dahil naman yan sa mga inaasahang last-minute Christmas shopping kasabayan ng payday weekend. Habang sa darating naman na Disyembre 22 ay magisimula ang pagdagsa ng mga biyaherong mag-isiuwi sa kanilang mga probinsya para magdiwang ng Kapaskuhan kasama ang kanilang mga pamilya. Dahil dito, pinagabaon ngayon ng isang sakong pasensya ang lahat ng mga motorista at pasahero na babaybayin ang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Kaugnay pa rin po sa Kapaskuhan, ilalagay ng National Capital Region Police Office sa Red Alert status ang buong rehiyon sa Disyembre 16 o ang pagsisimula po ng 9 na araw na tradisyonal na simbang gabi. Sinabi ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jose Melencio Nartates na bawat simbahan ay may mga nakatalagang kapulisan para magbantay sa mga magsisimba. Ang nasabing hakbang ay kasunod na rin ng nangyaring pambobomba sa Mindanao State University na ikinasawi ng 4 na katao. Walaan niya silang intensyon na takutin ng mga tao sa paglalagay sa red alert status dahil ito ay normal lamang sa kapulisan tuwing mayroong mga malalaking okasyon. Nasa 75% ng mga kapulisan ang lalabas para magbigay ng seguridad sa iba't ibang lugar dito sa bansa. Samantala, nasa mahigit 2,400 na mga websites naman na ginagamit para sa illegal na online sabong ang ipinasara ngayon ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Ayon kay Philippine National Police Anti-Cybercrime Group Director Police Brigadier General Sidney Hernia, na kahit mayroon ng Executive Order 9 na ipinalabas noong nakaraang taon ay nakapagtala pa rin sila ng nasa 2,817 na mga websites na nagpapatakbo ng sabong. Agad sila nagpag-ugnayan sa National Telecommunications Commission at ang ilang mga telecommunications company para ipasara ang naturang mga website. Halos buwan-buwan ay may mga illegal na websites raw kasi ang naipapasara na batayan sa pinakahuling monitoring nila ay mayroon na lamang 37 mga websites ang kasalukuyang aktibo ngayon. Bukod anya sa pag-block ng mga websites ay kanilang tinutungo ang mga lugar kung saan isasagawa o sinasagawa ang mga online sabong. Nanawagan ng police officials na sa mga mambabatas na gumawa sana sila ng mga batas para sa pagpaparusa at tuluyang pagbabawal sa nasabing illegal na online sabong dito sa ating bansa. Nangako naman ng Department of Social Welfare and Development na ibalik sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang hanggang sa 760,000 na mga pamilya na una hong tinanggal. Una rito ay nagsagawa ang ahensya ng reassessment at natukoy ang mahigit sa 1.1 million na benepisyaryo ng FORPIS bilang non-poor o hindi pasok sa kategoryang mahihirap sa ilalim ng National Household Targeting System for Poverty Reduction. Kasunod ng apela ng ilang mga mambabatas, muling nagsagawa ang Department of Social Welfare and Development ng reassessment at tiniyak na ibabalik sa listahan ng humigit kumulang sa 760,000 na mga pamilya. Ang pagsisimula o sa pagsisimula po ng 2023,
Pansamantalang itinigil ng naturang ahensya ang pagbabayad sa conditional cash transfer benefit ng mga apektadong pamilya. Gayunpaman, itong nakalipas na buwan ay nangako naman ng ahensya na ibibigay din ang benepisyo ng nasa mahigit o halos 800,000 mga pamilya na naapektuhan. Ito'y kinabibilangan ng kanilang mga naipong benepisyo mula Enero hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon. Ginagawa na ang mahigit 70 locally funded project ng Philippine Ports Authority na unang nakahanay sa taong ito. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago, 74 na locally funded projects sa buong bansa ay kasalukuyan ng ginagawa habang iba naman ay isinasa ilalim sa rehabilitasyon. Pangunahin dito ang expansion ng puerto sa Davao City at gayon din ang restoration ng puerto sa Surigao sa Ilocos Norte at magkapalawak pa sa Kapimpin Port Orion doon sa Batan. At nakahanay din ang ilang konstruksyon ng Roro Ramp at sa Katagbakan, Bohol habang nasimula na rin ang pantalans ng Surigao del Norte para naman sa mga cruise ship. Nasimulan na rin ngayon ang konstruksyon ng breakwater piles sa Claveria, Cagayan at pagkapalawak sa Plaridel sa Misamis Occidental at gayon din ang konstruksyon ng cruise ship port doon naman yan sa bahagi ng Surigao del Norte. Ayon sa opisyal, ang mga naturang proyekto ay tiyak na makakapagpataas ng episyenteng at mas maayos na port services sa iba't ibang bahagi yan ng ating bansa. Oras na natin mga kabumbo, mayroon na lamang ko tayong 10 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon at sa pagkakataong ito, report ang ating pong bibigyang daan. Pero bago ho yan, abangan din ho ninyo mamaya, mayroon pong isang cancer survivor ang pumasa sa 2023 bar exam. Mamaya po yan, samantala muna. Samantala ko, patayang dagdag pa mga pag-uulat ang operasyon raw ng Metropolitan Manila Development Authority Strike Force. Puspusan ang mga lumalabag naman sa pagdaan sa EDSA bus lane, bumaba na raw ang bilang. Yan ang pag-uulat ni Bombo Tropio Anuwada Jr. Inihayag na ng Metropolitan Manila Development Authority MMDA na nabawasan na ang mga pasaway na motorista na nahuling dumadaan sa EDSA bus lane. Batay sa datos ng MMDA, bumababa na ang kanilang nahuling pasaway na mga motorista na dumadaan sa EDSA bus lane. Kung dati kasi ay umabot sa 200 na violators kada araw, ngayon ay umabot na lang ito sa 100. Ayon kay Gabriel Go, Deputy Officer in Charge Special Operation Group ng MMDA, ito ay dahil sa pinaigting na operasyon ng ahensya laban sa mga pasaway na mga motoristang dumadaan sa naturang kalsada. Pati na rin ang mataas na multa na ipapataw sa mga ito. We have to understand also, especially sa ating mga motorista, hindi lang po ito dahil pinapatupad natin ang batas. It's also safety ng ating mga motorista dahil ang busway, alam naman po natin ang mga dumadaan po dyan, mga malalaking bus. So pagsasabayan po natin itong mga to, napakadelikado po to. Bukod sa bus lane, puspusan pa rin ang operasyon ng strike force sa Mabuhay Lane dahil sa nalalapit na Kapaskuhan. Lalo tumaas na sa 409,000 ang bilang ng mga motoristang dumadaan sa EDSA ngayon, kumpara sa 405,000 noong pre-pandemic. Gayunman, wala pa ring abiso ang MMDA kung aalisin na ba ang window hours sa number coding scheme ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwani nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Itong minuto na lamang at alas 12 na po alauna na po ng hapon mga kabombo. Ang buong lalawigan po ng Surigao del Sur isinailalim na sa state of calamity. Ito ho'y kasunod pa rin dun sa magnitude 7.4 na lindol na tumama kamakailan. May nakuang report po dyan ang Bombo Radio Butuan. Dahil sa lawak ng danyos na hatid ng magnitude 7.4 na lindol na tumama sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur, nitong gabi ng Disyembre 2, isinailalim na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Surigao del Sur, lalo na't patuloy pa ang malalakas na aftershocks. Ito'y matapos lagdaan ni Governor Alexander Pimentel ang Sangguniang Panlalawigan Resolution Number 1410-23 upang mapadali ang pagtugon sa pangangailangan ng mga pamilya apektado ng malakas na pagyanig, lalo na yaong mga nawalan ng tirahan. Ayon kay Governor Pimentel, patuloy ang kanilang ginagawang assessment sa mga nasirang infrastruktura, gaya ng mga paaralan, mga tulay at covered courts. With regard to the damage po, ina-assess po namin lahat kasi maraming nasira
na mga tulay, mga eskwelahan, at mga covered court. Yung uunahin po namin yung mga pagkain ng mga tao habang nag-a-assess po yung DPWH at Provincial Engineering sa extent ng infrastructure. Yan po si Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel. Samantala, off-limits na o hindi na papalapitan pa ng mga tao ang Hinatuan Doppler Radar Station, isang landmark na nasa sentrong bahagi ng bayan ng Hinatuan na siyang reference point ng weather disturbance. Kinordon na ito ngayon matapos malaman sa ginawang assessment ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways na hindi na ito ligtas na estruktura dahil sa mga malalaking cracks nito. Matapos ang ocular inspection, iniulat ng Department of Public Works and Highways ang severe damage ng Doppler Radar Station na makonsiderang delikado sa kaligtasan ng publiko kasama na ang mga buildings na nasa paligid nito. Patuloy naman ang ginagawang building inspection ng mga tauhan ng Municipal Engineering Office sa lahat ng mga establishmento matapos itong iniutos ni Mayor Shem Garay upang matumbok ang mga infrastrukturang ligtas at yaong kailangan ng i-repair. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Kevin Linac nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Isang colon cancer survivor naman, isa rin sa mga nakapasa sa 2023 bar examination. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Vegan. Pananalig sa Diyos at tiwala sa sarili ang naging sandigan at lakas ni Attorney John Danay Aninag sa pagkakapasa nito sa 2023 bar examination matapos itong naging survivor sa sakit na kanser. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Attorney Aninag, malaking hamon sa kanya ang pagkakaroon ng heart murmur lalo na noong nagsisimula pa lamang sa pag-aaral ng law school at noong natapos at magre-review na sana para sa bar exam noong 2021 ay natuklasan itong mayroong colon cancer, ngunit dahil sa patuloy na pagtitiwala sa Diyos at pagpapagamot nito ay naging cancer-free sa nasabi ring taon. Aniya, naniniwala ito na in God's perfect time ay maibibigay ang kanyang mga kahilingan at ngayong taon nga ay nakapasa sa bar exam. Nagpasalamat naman si Attorney Aninag sa lahat ng sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na sa mga tumulong upang makamit ang kanyang pangarap na maging abogado. Siguro, it was all just a test of faith. My story is not about grit. Faith that the Lord will carry you through it. Siguro that same year. Kasi ano naman sir, luckily hindi nag-metastasize yung tumor ko and they was able to take it out. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Vegan, ako si Bombo Mark Joshua Kabasan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 3 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nakapasok na sa ikalawa sa pinakamalaking lungsod ng Gaza ang mga pag-atake ng Israeli Defense Forces sa gitna ng muling pagkapatuloy ng sigalot ito laban sa militanteng grupong Hamas. Kaugnay nito ay mas tumitindi pa ngayon ang labanan sa pagitan ng dalawang panig na nagre-resulta naman sa pagdami pa ng mga nasasawi at sugatang individual na isinusugod sa mga pagamutan kabilang na mga kabataan ng mga Palestinian. Ayon sa mga kinaukulan dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan na ito ay pinangangambahan din ang paglala ng humanitarian catastrophe sa Gaza at pagdami na rin ng bilang ng mga nadi-displaced ng mga Palestinian sa lugar kung saan tinatayang aabot na sa 1.87 million ng mga individual o katumbas yan ng mahigit 80% ng kabuoang populasyon sa Gaza ang sinasabing napilitan ng lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Kung maalala mula noong gumanti ang Israel sa naging pag-atake ng Hamas militants noong Oktubre 7 ng taong kasalukuyan ay umabot na sa mahigit 15,890 ang bilang ng mga individual na nasawi sa Gaza City, kung saan 70% ng mga ito ay pawang kababaihan at kabataan habang nasa mahigit 42,000 naman ang mga individual na nasugatan. Mga kabomba at Christian Nation, narito po ang Horacio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs,
and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, sa atin pong Christmas countdown, 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na kaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Sa pagplastar naton sa mga nagapauna kag dalaguan kanon nga mga balita, yari anay aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Jessie 9 Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mula gari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon nagatingwa kinakaron nga makatabid sa aton sining sister station ang Bombo Radio Coronadal. Ang pamilya sang mga taga South Cotabato nga naghangaw-hangaw lang kuntani diri iya sa bahin karon iya sang Iloilo kag subong man mapadulong sila sa probinsya sang Antique agud maglagaw-lagaw man dito nalakip sa sining trahedya pati pasina diri banwa ang pila ka mga kaupdanan pagid sang nasambit sini karon pamilya dito sa may Coronadal sa South Cotabato nadalahig sa nasambit sining trahedya. Away lagaw diri banwa nagpatigayon man sang isa iya kapag sinapol or press conference ang Antique Provincial Government sa pagpamuno ni Governor Rodora Dodod Cajao kagagin plastar ang mga ginhimo sang provincial government nga bulig sa mga nalisdan kag sumungman sa mga nagapaayo sa tagsa ka ospital. May mga biktima man nga ginapangdala diri sa bahin karon sang syudad sang Iloilo will be having the latest medical bulletin sang mga naka-survive or mga ginpangdala diri sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. Standby sa aton sining mga kuturan kay ang dugang pangid sini mga impormasyon in England Transportation Franchising Regulatory Board ang nagpagwa sang Shokus Order now sa bahin karon sang Valley Car Transit sa mga mayara sang plaka nga naga biyahe Iloilo to province of Antique vice versa. Standby sa aton sini karon iya nga mga kabombo mangin kaupon naton ang aton sining sister station ng Bombo Radio Coronadal si Bombo Mira Serbo. Bombo Mira, si Bombo Chamini sa Bombo Radio Iloilo, maingod to sa imo. Pre mga kabombo, pamangkoton taman kung diin na gindangat ining mga bangkay sining mga patay sa nasambit nga aksidente, partner. So ari ha,
Tagaalang ko siyang abiso mo, partner, kung okay na ang linyada sa ngaton nga flagship station dira sa Bombo Radio Iloilo, kay para mapamangkot na naton, no? Kay balaan naton nga madamo sa mga kabombo naton, mga pamilya, sini nga mga biktima, sini nga aksidente, ang nagapangayo sang update, mga tigpalamati, no? So, Arya, kay ikaplastar nato ni no, dugay-dugay mga kabombo, no, ginahulat pa nato ng signal sa ngaton nga flagship station, mga tigpalamati. Grabe, no? Kaga pamangkuton bala naton kung inay nga bus, no? Kung ining bus, mga kabombo, nakuha na bala ini sa bangin nga ginhulugan sini. Imagine that, around the 40, no, 40 feet ang kataason sa nasambit bala nga bangin, mga kabombo, no? So, amo na, no, kita man diri sa Waragwagan sa naton nga diri sa Waragwagan sa Bombo Radio Coronadal, no? Aton man gina-extend ang pakikiramay naton sa tanan bala nga mga nadulaan sa mahal nila sa kinabuhi, no? Kag especially sa mga pamilya, no? Pamilya nila Sir o ni Mama Pritzi, no? Ni Sergio Marie Alcala, no? Si Mama Pritzi Avellana Alcala kag si Sergio Marie Alcala mag-asawa ni sila, no? Kaupod ang ila bata nga si Cyrone Alcala kag of course ang bata sa pagkadalaga nga si Federica Singh, mga kabombo, no? Naka-plus star na ni sila. So, okay? Mga kabombo, okay na, partner, pasudlo na naton. Sige, pasudlo na naton. So, by this time, yara na sa pikalinyada, ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. May nga po sa liwat Bombo Radio Coronadal, si Bombo Cham ini sa piyak sining bahin. Standby man kay sa dugay-dugay, magatsikar makita diri sang latest nga mga information direktamente karon sa field sa aton sinmakopdan ng mga Bombo reporters ngayara dito sa probinsya sang Antique. Agud nga magatsikar man sang latest nga mga impormasyon kay a while ago nagpatikayon gani isang isa iya ka press conference or pagsinapol si Governor Dudut Cadyao sa probinsya sa Antique kaupod man ang iban pa nga mga ahensya sa gobyerno agud nga istoryahan ang mga nakita sinilang problema particularmente sa nasambit sining dalan kay makabi gimanadra nga mariit ang lugar, no, nga kung saan naglukso naglumpat ito ang ining Ceres bus kag gintunaan gani isang kamatayon sang mga biktima. Lakip na sinadri karon sa masubo kag mapinot man nga sitwasyon ang mga taga South Cotabato, ang ining pamilya Alcala, no? Himalo naton inang latest nakatulutabid ako dira sa imo sa mas tulo-temprano ang mga palamangkutano nimo Bombo Mira. Ang tingwaan naton ina nga masabat karon kung saan ina ining bangkay bala sang mga nagkaramatay nga miyembro sang pamilya Alcala. Masignal check ako anay kay check karon ko Bombo Mira ang aton siniiya nga koneksyon direktamente sa probinsya sang Antique, si Bombo Peter Jan Bayeska. PJB Master, signal check anay. Bombo Champ, Bombo Radio Coronadal, kamusta ang sulod naton? Alright, standby Bombo PJB. Bombo Mira, kumusta ang sulod ni Bombo PJB dira sa imo? Okay ang plastada niya, Bombo Champ. Alright, sige. Okay, what's the latest, Bombo PJB Master, sa report? Please come in. Bombo Champ, gusto tayo baloon na derive sa pinakalita sa datos naton sa mga kalamatay, pamilya Alcala, the same ang mga apelido sa tatlong nga nagkalamatay, Bombo Mira. Bombo Champ? Okay, ang sa listahan naton, Fritzi Avellana, Jo Marie Alcala, Cyrone Alcala, kag Federica Singh. Master. Walter mo karon, no? Bali, based diri sa pag-check naton diri sa mga na-confirm so nagadanga tanan sa 17 tanan ang mga nagkalamatay. Diri sa karon Bombo Champ,
Walte gina trace pa naton diri kay base sa PDRMO diri karon ang gipanghatag nga mga pangalan ng ang mga edad sa recent time nga bala man mga bata pa diri kag gurupi na bulubanta na humahom lang nato ng mga pag-idaron nila diri Bumot Santo ara sa tatlo mga duwa ka tuig diri iya sa karon kay bay sa pinakalitas nga ginawiyatan ta ang managkalamatay diri Bumbotsam panglawago naton amo ni si Delyaba Werbor Biliones. Amo ning datos diri sa PDRMO naton nga sa gipatagawa press conference kag ang ikaduha diri si Sigundis Jim Andres Hungko. So amo ning na-confirm nga patay kag ang si Espina Nelson kag si Buelga Francis Jan Cuarte. Buelga Francis Jan Cuarte, si Habiliana Pretsi, pagkatapos si Sing amrigurong ang Indian nationalist siya, Sing Federica, kag ining si Cyrone Alcala, amo ning taga South Cotabato. Kaya ining si Ramon Salbani, Salbani, amo sa bata sa abogado nga only child bala to nga si Conjera College sang Sitio kag taga San Jose Antique, amo ning address kana diri sa listahan naton. Si Patrick Muscumi, Patrick Musumi, kag si Janen Marquez. So amo ni siya ang taga-Hamtik man, 24 years old ni siya Bombo Champ, kag amo ni siya maestra ni siya sa Central Philippine University. Si Janen Marquez, kaining si Ricky Serios, amo ni siyang driver sang Ceres Bus, kag ang inspector diri amo ni si JB Abordago. May isa diri nga mga edad sila 20 to 35 years old, lalaki ni, mo pa sa pagkaroon ang ginatuan ma-identify kag pangatchat pa nila ang mga pila diri ka mga ano nila, ang mga kagamitan bala diri Bumbotsam, kun bala sa diin isa subong ang mga gamit sang sining mga nagkakalamatay kag iban pag diri sa mga nagka-critical. Ang sa na-critical sa pito diri Bumbotsam pero Master, aplo pasensya sa pag-utod sa imo. Ining mga nagkalamatay as per declaration sang probinsya sang Antique, diin na ni subong ang ila sa mga bangkay ginpangdala na bala sa punerarya sa diin ni karon. Ang kay na diri sa pag-check nato Miracle Bilin pag diri sa may morgue, diri man sa punerarya sa San Jose Antique, diri sa karon ginapangdala ang iban niya do gitang transfer sa iban niya punerarya diri sa nga pamilya nila diri iya sa subong matinon. Diri ka man pa na double check diri sa nga ano ni sa iya sa nga ado sa iya sa nga provincial social welfare bala based man diri sa may mando man ni Gobrodora Kadyaw diri Bumbotsam. Ang diri pagid no daligi kay kumpiton ta para makumpleto ni si City tanan ka nagapatay. Ang isa diri si Pandagani Jose Glenn, amo siyang inspektor sang Ceres sa bus, kag si Jomari Alcala. Jomari Alcala kaining si Marcelino Welma Felipe. So amo siyang konduktor sang Ceres bus, kag ining si Tom Elisaga Bombo Champ. So daw amo ni siya napatay dito sa Mayabay sang Iloilo Mission Hospital. Mission Hospital. So ginadala ini siya kag walte ang critical diri, so pito ang datos naton. Kag subong ti padayon pa pero siya kasiguruhan pero sa gihapon ti ginatinguan pa nga ma-survive ini sila karon nga pang transfer dira sa hospital from Angel Salazar Memorial General Hospital diri sa may San Jose Antique. So gid pang transfer dira sa mga private hospital kag iban dira do laban dira gid pang transfer gid sa Bayabay sa Western Visayas Medical Center. Amo ni Sir Jane Mejia Bombo Champ kag sa may Western Visayas Medical Center ni siya. Tapos si Kiatson Timothy James dira sa Western Visayas Medical Center kag si Dominic Hakaban
diri sa may Don dito hospital, kag si Juan Miguel Pijares, so diri siya sa may Sikuwan, bumutsam sang diri karon sa may area gid sang Angel Salazar, kag ining si Esmael Amparado, kag ining si Isisi Nicolas diri sa may Western Visayas Medical Center, Mandurriao, kag si Kim Sinen Dolioso Ramos, so sa Western Visayas Medical Center man, diri karon. Ang mga stable diri daw ay parigi panagutan nga makagwa na sa ospital kay daw natruba ni sumali 4 ang kabilog, si Miribit Santerba, kag si Lorna Ubiha, kag si Christopher Simulaba, kag kalakip rin si Nika Marie Sarbano. Amo rin karon mga stable ang mga kondisyon nila diri sa karon. Way diri na butang diri bubutsan ang isa to kataga ka Coronadal to nga si GC Adiliana to bla. Bubutsan ka daw na dula to. Nakita siya. So daway din na butang tan diri na dugang sa stable bla. Way sa na check na to diri ang datos sa nga pwede RRI mo. Diri iya sa Coron City way nakuha ang identity yan Amo kung paano nga daw ay sa madala diri sa listahan. Diri iya sa subong at material bubutsan. Okay. Sige, standby gid, standby dira Bombo PJB no kay check taton sining sister station ang Bombo Radio Coronadal. Bombo Mira, so as per reports sang aton sining upod dito iya sa may area sa probinsya kang Antique, ginadala dito sa may isa ka punerarya sa may banwasang San Jose sa probinsya kang Antique ang remains sining mga kalamatay. Lakip na sina diri ang mga taga South Cotabato nga na-mention nato na while ago, ang ila siniiya karon nga mga pangalan na Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Champ, no? Go ahead. Okay, Bombo Champ, no? Sa mga biktima, no? Nga nalakip diri from South Cotabato, ginkilala ini nga sila Fritzy Havillana, Jo Marie Alcala, Zyron Alcala, kag si Federica, kasi nga Bombo Champ, no? Actually, no, gusto ko lang ay diri Bombo Champ na nagpadulong diri sa Waragwagan ang pamilya ni Sir Jesse Havillana. Actually, si Sir Jesse Havillana, kag mga na-mention na ko nga 4 individual Bombo Champ nga napatay sa nasambit nga aksidente, magkapamilya sila Bombo Champ, no? Bali, ang relasyon ni Sir Jesse Havillana diri kay Ma'am Fritzy Havillana, youngest nila ini nga utod Bombo Champ, no? Bali, si Fritzy, asawa ni Jo Marie Alcala Bombo Champ, no? Kag bata nila si Zyron Alcala, kag ining si Federica Singh naman bata sa pagkadalaga ni Ma'am Fritzy. So bali ang natabo diri Bombo Champ, no, nalakip ining 4 sa 17 nga nalista nga magkapamilya nga nagdulaan sa nga kinabuhi sa nagluntad bala nga aksidente dira sa bahin sang Hamtag Antique, Bombo Champ, no. Actually, no, emotional na nagpadulong diri ang pamilya nila Bombo Champ, no, kay sa subong ginapamangkot pa nila kung diin man nga punerarya ginlagak ining bangkay sining 4 nila nga pamilya, and at the same time Bombo Champ, no, ginapamangkot man sang ilang nga pamilya kung diin nga hospital ginadangat si Mr. Jesse Havillana ini nga one and only bala nga survivor bala Bombo Champ. And sa dugang gusto nila nga mabalaan kung sa diin ang bangkay sang 4 kag amo to Bombo Champ, no, kung sa diin hospital nadangat si Sir Jesse Havillana, Bombo Champ. Alright, sandig sa report ni Bombo PJB ang mga ginbawian sang kabuhi on the spot ang gindala sa punerarya, no, dira sa banwasang San Jose Antique. Kag ang isa nga ginbawian sang kabuhi sa ospital amo si Jo Marie Alcala, no, ginbawian ini siya sa ospital as per declaration man sang doktor
kagapon sining adlaw Bombo Radio Coronadal. Si Mr. Jesse Abiliana, ginconfirm man kagaina sandigman sa pagtabid nato dira sa inyo sa may Bombo Radio Coronadal, nakita pa siya sa CCTV footage nga nagpanaog sulo pa gani sa kay Bombo PJB, Bombo Mira, nga ginapangita man karon nila si Mr. Jesse Abiliana kay why siya malista sa mga survivor, pero ginkonfirmar kagaina nga ini siya ang nakasakay man dito sa bahin karon sang bus nga naglukso sa Pilas diri sa probinsya kang Antique, Bombo Radio Coronadal. So sa dugang pa nga pala mong katanon, Bombo Champ, no? Kamustahon ko lang tani kung nakuha na bala ining series bus nga nahulog sa Pilas, Bombo Champ. Okay. Sige, check naton ina with the Bombo PJB sa aton sa linya. Master, nakuha na ang series bus nga nagtibusok dira sa may Pilas, Master? So sa Bombay sa pinakalites naton nga pagigangot diri kay kay PDRRMO head sa may Antique si Sir Broderick Prain. So ga-coordinate pa sila dira sa may Balicar Transit sa kung paano mabutong kay mabudlay Bombo Radio Coronadal ang pagbutong kay kang gabi gin-attempt siya nga butungon mga around magbubanta naton mga nagahilapit na sa alas 12 sa tukang gabi, pero nabugto ang lubid. Daw ang ginapakita nila to, daw gid bala? Bombo Champ, daw sulid siya. Kumbiyor ang time to gamit sa mga rescuer naton nga ginapakita na kagabi nga makuha. Kalakip man diri nga nag-insist ang pulis naton na hindi tanay din taga-unahon kay ongoing pa investigasyon nila kay gina-retrieve pa tong dashcam para makakuha tong memory card. Bala, subong tiyari pa diri kag daw gina-coordinate direkta sa pulis kag sa management sa Balicar Transit ang series bus mo Champ. Okay. Bombo Radio Coronadal. So, Bombo Champ, no, through Bombo Peter, dyan, i-clarify ko lang, diin gindangat nga punerarya, ining mga bangkay kalakip, ining apat nga taga-South Cotabato, Bombo Champ kag Bombo Peter. Master? Diri sa may San Jose Antique, bala mo diri sa may San Jose, tatlo maladri ang punerarya mo. Bombo Champ, pero hambal ni Sir Broderick Prain, ang iban to nga mga pamilya nga ari diri nagidya na base sa Antique, may iban to agin transfer ang himata nila to sa isa diri ka punerarya. Pero magdirekta na mag-coordinate diri sa may PDRRMO naton o kung sa mga pulis sa Antique, lamang matigayon kay base sa pinakalitas siya kay ina. May nakalabiling pa diri sa may Angel Salazar Memorial District Hospital kay ginahulat ang pamilya. Ang mga ganing ginapangita naton si Jess Villana, diri nagapinamangkol kita sa guard kay ina di kung may Jess Villana pero ay nakasulat ang ngalan niya di, bubutang. Okay. Bombo Coronadal. Bombo Mira, Coronadal. Yes, sa Bombo Champ. So, i-clarify lang naton nga wala pa sa ospital si Sir Jesse Abiliana, Bombo Champ. Negative kay amo man inang isa sa mga ginapangita man diri karon naton kay why man siya nalista sa mga survivor, sa mga critical, sa mga stable kag subong man sa mga kalamatay abi, no? Gina-counter check pa ginaton ina. But na-confirm kagaina nga nakasakay siya sa series bus nga amo gani ni ang nahulog dira sa may Banglid, no? Sang barangay Igbukagay, Hamtik, Antique. Now, anong plano sang pamilya, Bombo Mira, mapadulong sila diri sa probinsya kang Antique agud nga himuson ang remains sang ila sini mahimata? Actually, Bombo Champ, no, sa akon nga impormasyon, may mga paryente, may mga pamilya na sila nga nagpadulong mismo sa Antique. Kag ang ilang sitwasyon dito, Bombo Champ, kinapangita pa nila si Mr. Jesse Abiliana. So amo na lang gid ng ilang nga hope pala, Bombo Champ, no. Kag gusto ko lang i-clarify, no, nga base nakaupod bala si Mr. Jesse Abiliana dira sa Western Visayas Medical Center. I-clarify ko lang base nakaupod siya dira, Bombo Champ. I-counter-check ina naton kay ang latest nga listahan nga ginauyatan naton diri. Amo na ni siya ang final list
sandigman sa PDRRMO sang probinsya sang Antique karon. Now, as per information, ano kuno ang ginkadto diri sang pamilya ni Alcala, pamilya ni Javillana diri sa bahin sang Iloilo, Bombo Radio Coronadal, Bombo Mira? Yes, Bombo Champ, no? Kay nagliga dabi nga Nobyembre 28, nagpadulong sila sa Iloilo, Bombo Champ, para mamasyar lang puntani dira, para kay may mga kamag-anakan sila, may mga pamilya sila sa Iloilo. Kaga itong pagpadulong nila abi sa Antique, no, base man sa panaysayon naton sa mga nagpadulong nga pamilya ni Mr. Jesse Javillana dire, si Mr. Jo Marie Alcala, may aras ang pamilya sa Antique. Amo na nga nagkadto sila lima dito sa area nga to, Bombo Champ. Okay, so bakasyon man lang kung tani gali tong ila kag daw dala hangaw-hangaw. O galing kay ti hindi mayong palad, nalakip ini sila sa trahedya. By the way, i-confirm ko lang ining Zyron Alcala, amo bala ining 1 or 2-year-old nga bata, Bumumira? Yes, Bombo Champs. Inang si Zyron Alcala, amo nang nga bata nga 1-year-old. Bata ni siya nanday sino gani? Bata na sanda ni Pritzi kag ni Jo Marie Alcala, Bombo Champ. Kag actually ari sa dubang pa Bombo Champ, ining si Jo Marie kag si Pritzi gikan ini sa Italy na Bombo Champ. Bali nagbakasyon din sila dire sa Marbel, dire sa Coronadal City. Tapos napagdesisyonan nila nga magmamasyar dira sa Iloilo kag sa Antique, no? Kag mutuga ni Bombo Champ, no, nga gina-expectar nila nga mag-reunion patani sila subong Sabado, Bombo Champ. Okay, so masubo-subo karon iyang bahin sang kabuhi isang pamilya Alcala. Ining trahedya nga natabo diri sa probinsya sa Antique kag nagapalabot man kita Bombo Mira diri sa Bombo Radio Iloilo sang pagpakigunong sa ila sining kasubo, no? Siguro from time to time forward kami dira sa inyo sang mga updates kag ining isa pa sa mga ginapaligban karon sang pamilya ining si Mr. Jesse Javillana or Jess Javillana. Kung bala, ano na ni ang iya sining status kay as per records, why dire ang iya sining pangalan, but na-confirm ini kagaina nga nakasakay siya sa series bus nga nagtibusog kani dira sa may probinsya kang Antique. Bombo Mira. And sa dugang lang Bombo Champ, no, pamangkuton ko lang kung ano na ba ang plastada dira with the Bombo Peter sa area sang Hamtak para malaragway man nato sa mga tigpalamati naton kung kamusta ng area sa kung diin kung sa diin pinangyarihan bala ini nga nasambit nga aksidente, Bombo Champ. Okay, sige, check naton. Bombo PJB Master, kumusta dira karon sa may area sang Hamtik Antique, particularmente sa may barangay Igbukagay, Master? Sa may barangay Igbukagay, Bombo Champ, so na kang aga pag sandag sang adlaw, so kitang double check sang rescuer naton Bureau of Fire, kada kalakip diri sa mga kapulisan tang palibot nga area, para masiguro nga kung may nakalabilin para bala dito nga mga bangkay. So gina-declare kambal ni Sir Broderick Prain ang PDRRMO head sa Antique, so na-clear na dito ang area. Kung hindi ko agalin sa gabi, Bombo-Champ, pinagagaan kita diri mo, palabot natin din kang gabi, so mga around 7, nagapatigayon, kag bisan tumabudlay, kag dead spot po ay isang signal ang communication dito, Bombo-Champ, so gintang check natin dito, nakita na ba itong ginaputo sa kanibarbag na magamay nga, tinuto siya, so posible mo itong bata, ang duwa katuig, ang taga-adara sa may area sang South Cotabato, kagi pamangkot naton kung anong sitwasyon. Isa dito siya sa mag-declare nga dead on the spot. Both siningon kung kaso nga may membro sa pamilya niya, nga daw may ara pa sang pulso. Bala mo bubutsan pang iban to, kung malin sa dito sa dalom sang pilas, dito sa may sapa, sa series pass, may iban dito nga gin-check nila, daw ay nag-response ang pulso niya, pero pag abot na si babaw sa pagpasaka, dito kaging double check pagin siya nga pila dari ka mga
daw mga rescuer naton, ginatang chat nila, tapos daw may nakapisik pabalabot, sila nakahulag pa. Isa na dito si Ramon Enrique Salbane, defect ni, amo ito kung paano magdala sa diri sa may Angel Salazar, Memorial District Hospital. Bakit nagbinulagay ni sila? Ate, amo na ganun katingwa, kita diri bumutsang na nakita gid si JC Abiliana ni, para na ano natin bala, check kung ano ang identity kay mismo kita diri personal do hindi ka kilala kay ang gamit diri mamutsang. Importante kay isa makaliga kay nang gina-question diri sa pagdapabigayon iya sa press conference na kung ano ang mga personal belongings nila sa kung paano di nakita ini siya. Kung nakita tani sa muning nga parte sang lawas kung napatay wallet halimbawa mamaya ID. Kita ni ang pagpatigayon sa pag-conduct sa investigasyon sa pulis naton. Dira na nakuha para nga ma-identify siya kadang proseso bala sa way sa pag-retrieve o kung pag-search and rescue dito kung na-identify kag may identification card na kuha sa wallet sa lawas ang patay. So, na-identify siya nga muna siya tanig yung pangalanan bala, Bambutsam, yung pangalanan ng bangkay nga muna yung pangalan niya para mahapos ang pagtumod bala. Dari Bambutsam, Bombo Radio Coronadal. Okay, mamangkot ako, Bombo Mira, nakahatag balasang description ang pamilya ni Jessie or ni Jess Avillana kung may mga palatandaan, mga tattoo ini siya sa iya siningalawas para nga mas mahapos ini siya ma-identify pananglitan? So far, okay. Amo na lang ni Bombo Champ, no? Butangan na, okay, may picture kami dire Bombo Champ, no? Kaga isend lang namo ng iya nga laragway para i-identify na lang ni ara kita sa nga basihan dire kung sino ining si Miss o kung si Mr. Jessie Avillana Bombo Champ. Sige, kung masend nyo na, ipacheck naton ini sa may area, kag later on siguro maka-update kami gilayon sa inyo kay nahibaluan naton kung ano man ang balatsagon sang himata nga nagahulat sa kung ano man ang mangin sitwasyon abi or estado sang ila sinimata ngati ang iban sinigani na natumod kay na-identify na but may isa pa nga sa karon ginapaligban kung anong iya sining estado. Mabalik kami dra or magapagingangot kami liwat sa inyo, magahatag kami sang dugang updates para man iya sa pamilya sang nalisdan nga may apat gid sini ka mga himata nga nagtaliwan or napatay sa sining trahedya nga natabo diri sa may Hamtik Antique Bombo Radio Coronadal. Kaga Bombo Champ, wala na ako sang dugang pangapalamangkatano na muna makigangot kami sa inyo, no? Mangayo kami from time to time sang update, no? Halin sa inyo, no? Kaga at the same time, update lang gida Bombo Champ to kay madamo sa mga himata dire, no? Nga nagahulat, no? Angot sa kung ano ang natabo na kay Mr. Jessie Avillana, kaga kundiin specifically nga punerarya makitaan ini nga apat ka mga taga South Cotabato nga napatay sa nasambit nga aksidente Bombo Champ. Padamo gid nga salamat. All right, thank you so much sa Bombo Radio Coronadal. Makakuha kami isang update gilayon namon nga i-feed dira sa inyo sa mga updates sa direkta dito iya sa may probinsya kang Antique. Salamat gid sa aton sini nga sister station. No, sa kay Bombo Mira sa aton sini nga mga kabombo kay as of this time ang ginauyatan rin naton sini iyang nga dato sabi no ang mga on the spot nagkalamatay ang ginbawian sang kabuhi sa ospital ang mga dead on arrival ang mga critical kag ang mga estable na no or mga survivor sa aton sini mga kabombo but may isa pa karon ka missing amo nga ning paraligban ining si Jessie Avillana kung diin na ini siya karon no sa aton sini nga mga kabombo. Balikan ko na si Bombo PJB, wrap up lang kita master. Mangayo ko sang jutay sini iyang nga mga impormasyon natuhoy karon sa ginpanigayon sini nga press conference. Anong plano sang provincial government sang Antique karon sa sining trahedya nga natabo dira sa may banwa sang Hamtik master? So ang probinsya sa Antique may assistance sa igahatag sa tagsa ka pamilya sa dirigid sa mga taga-tumandok bala taga 20,000 pesos. So gana proseso panisubong ang provincial
social welfare di kinang hede, wala rin pa-interview diri sa aton, ayawan pa rin sa bubutang kapang-gather ni isang mga identity kag kung taga diini nga barangay at mga nagkalamatay. Sige, coordination sa mga barangay kung taga diini siya, Bombo Champ, bauti, amo na Brasiling ko wigig kang gabi, mo ti paano na tumatumo na nagkalamatay, kay tani ang proseso na, una pa lang, Bombo Champ, ang identification sang mga napatay mo. Siyempre natural kung ma-identify na siya, nga muna siya, halimbawa kung may mga wallet siya na, isa sa mga personal belongings nila, isipti nila, konti lang unod, pilang kwarta, kung ano pagin. So, amo nang isa kang ginapang check dire, tapos itandaan gid nga amo ni siya nga tawo niya, amo ni nakuha nga identification niya, para mabalaan siya bala. Kaya amo to kung paano may pagsalangisag kang gabi, kag hasta subong aga, hasta subong sa listahan kanila ni wag mga edad kag address pa niyo, ngalan lang. Ang ginapang tumod, diri karon sa base sa pag-check naton. So, amo na mahatag assistance, kay representante ang PDRR mo hide nga si Server Direct Train. So nagplastar man kung anong ila sina-experience dito. Yari pa matiyan sa bala mabutsam sa pagplastar sa pagpatigayon sa press conference. Diri sa may binirayan o kung diri sa iyagid sa nga PDRR mo antike sa mapagingutan naton mabutsam. The problem, as our governor has said, that there is no signal, so we have a gap in communication. So I decided to personally went to the area to determine what is really the problem, and it was confirmed that we cannot access communication there. So what I have to do is to leave the emergency operation center and proceed to the area. So I designated our MDRRA Mohamtik as the incident commander as our initial IC to supervise the management of the response operation. Then PD Abran also arrived, and there was a transfer of command, and they assumed the on-scene commander, the IC, and it was of course supported by the Bureau of Fire Provincial Office and other response team from the 5 municipalities, namely San Remeo, Sibalom, Tobias Fournier, San Jose, and Patnongon, and of course Samtik. So the effort was successful, and on scene we retrieved 16 cadavers, and four not so serious condition, injuries, but there were 7 critical victims who were transported to the Delegate Angel Salazar, and later on they were forwarded or referred to the Iloilo Hospital for further treatment. And in the process, this early morning, one of the critically wounded passenger expired at 3 a.m. this morning. So we have 17 deaths, 4 on stable condition at the Delegate Angel Salazar, and 7 were critically, pardon? Angel Salazar Memorial General Hospital. And 7 were transported at Iloilo at Western Visayas Medical Center. So we have already some names here. However, their addresses are not yet indicated. But of course, this incident is still on the process of investigation. That's why I think our PD Abran will be the one who will share to you on the extent of the investigation being done already. But our also one of the concerns, of course, there are belongings of those victims at the scene. So I think this will be also used as an indicator, as to determine the identities of this person under addresses. So the last person to be retrieved is the inspector of the series bus. It's 2:30 in the morning go.
And at 2:40, I demobilized some of the resources already, especially the RRMO, the PNP, the Bureau of Fire Protection on some of my units, because it's already after the clearing operation, and we determined that there's no other victims left. But I transferred the command to the municipal, the RRMO, and the barangay, because the operations is not yet terminated, given that the bus is still to be taken off from the site. Master? Oo. So pumutan no si Sir Roderick Train bautik pro pasensya lang sa pamilya diri. Labi na sa mga taga South Cotabato kay mabudla gid ya bubudonita kaya mismo sa mga pulis naton di ako na bubutsam ang pagpatigayon diri kaya subong kun masiyanta to kagabi sa to sa area hindi kaya makaset sang tsura sang bangkay nga sa sulod mo. So gina safe diri sang mga authorities naton ang bangkay kay representative diri sa may punerarya kag mismo sa Burge humalin sa Burge kag punerarya gid. Okay. Amo na lang niyo para hindi mabudlayan gid. Kasubong nabi sa pamilya dito sa may South Cotabato may mga himata man diri sila. Now, para hindi na gila mas mabudlay kung nagapamati man dira authorities from the province of Antique, hingadla na lang kung sa diin nga punerarya gindala ang mga bangkay. Kung 17 tos la hingadla ng punerarya, makanto ditong pamilya. Now, kung nara sa morgue sa ospital sa Angel Memorial District Hospital, tumuron kung pila ka bilog. Kung sa 17, pulo abe ang ara sa punerarya sa San Jose, 7 ang sa morgue. Amo na lang sina para nga ang pamilya makabulig man identify sa sining mga bangkay, Bombo PJB Master. So mo na karon ang natubod kaya mga pagsalagisag diri mo botsa. Bala mo pagdala diri sa isa ka punerarya, pag-abot dito sa pamilya, masig man ni sila. Naga-pull out si pulis nato na tumasamtik mo. Ang gindala sang kung sabi sang elf truck ang mabangkay pinangkarga lang to. Halin dito sa may barangay Kabugay, Hamtik-Antique, sa dito sa Kinulugan. Sila man lang gani, ang ibang tiway mag-aupo ng pamilya, kaya hindi gani matumod, kaya way identification, kaya na pagputo sa kanimer bag. Amo to kung gagabi, pinamangkot sila, sa kung sino, kung sino to mga bangkay, sa day sino yan to, hindi man masabat sa mga natugdan nga nagakater de, kag nagadala sang bangkay, kung sa day sino yan to, ang gitang dala, diri iya sa karon. Bombotsam, so amo nang pinakalitas sa sitwasyon, diri karon sa may area mismo gani ang hambal ko kaina ang provincial social welfare and development sa may area sang Antique nagalingin ulo man ti tano ko tumakata assistant may timel karo kondo hindi pa nilagi matang locato ang mga pamilya sang sining man nagkalamatay. Okay na kita na Master. Why na sang problema mo nang pinaka-the best ning solusyon i-plastar sang provincial government sang Antique kung sa diin nga punerarya gindala, kung may nabilin pa sa morgue, kantuan sa nga pamilya, kag sila ma-identify. Bala mo kung amo ning sitwasyon, karon kung ang mga pinangputos ng mga bangkay, pasugtan ina karon nga bukaron, madugay na karon, so much better nga dito na lang sila direkta sa may punerarya kag sa morgue, no? Para nga way na sa nga namo pa iyang kung ano man dira karon nga matuga pagid nga huol sa pagproseso sa sining mga nagkalamatay, no? Amo na lang ang pinaka-the best siguro hingadlan kung sa diin nga punerarya kag kung may nabilin pa sa morgue kag dito na lang kantuan sa nga pamilya Master para nga way na sa nga namo pang rekubitos bala, no? Para ma-identify na ni dayon kiti ang sitwasyon sa series hindi mo asan sang series bus hindi man magkalamo mo naglalapta na tong ila sining mga kagamitan. Ang iban sini siguro ti Wyman wallet ara sa ila sini nga bag or kung diin man nila ng pamutang ti hindi pa na iya nga si right there and then husisaon mo to kung sino kay kadamo sang mga biktima. So amo nang pinakahapo siguro pinaka-practical sining imuon sang authorities dira sa provincial sang Antique itudlo kung sa diin gindala nga punerarya sa nasiling ko na liwat
kag kung may nabilin pa sa morgue, itudlo man dito kung sa diin nga morgue, kung sa diin nga ospital, para nga pamilya dito makadto. No? Kag siyempre kita dire, mabulig man kita sa pagtumod sa kung sanday sino pagidira ang way pamahingadlan nga nalakip sa mga nagkalamatay. Master, thank you again. Sa mga karana, ang pinakalistas ka mga sitwasyon dire, sa karon tinintindihan taman sa nasiling terapi inamit na naton provincial director asang Cebu Police Antique na istorya taman dire kagad may mga proseso mga protokolo sila nga ginasunod. Hindi man sila magbuka sa cadaver bag kag silenti na tan-awon tana kung ano nang mga itsura nila kag mismo dire sa area sang morgue sang Angeles Salazar. So may protocol man ginasunod. Amo ni karon ang advice lang atong sa pamilya, ma-assess na lang kita dire sa Bombo Butsat, mas maayo gyud daw sila mag-direct naman kuno dire sa authorities naton di kag sa may bahin sang PDRR mo na nabase man dire sa area sang San Jose Antique, Bubutsang. All right, Master, thank you again. Well, sir, gihapon live direct na dire sa may area sa probinsya sa Antique para sa mapangalagad sa Bubanay Sugto naglaman sa Bombo PJB. Para sa number 1 ang most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Peter Jan Bayasca sa imo siniiyang follow-up report. Di mabudlay ang sitwasyon na insindihan ginanaton kag ining mga bangkay hindi man niya siling amotobla para nga ma-identify mo, buksan mo lang to atong mga ginpang plastar to sa may kilid ang mga na-retrieve. No, kag impang plastar sa kilid sa nga lagyan, pang buksan mo lang to, hindi man ina basta-basta kag sa nasiling nga ni Bombo PJB may mga ginagakigo sini nga protocol nga ginasunod man ang aton sini nga mga authorities, no? That is why ang pinaka-practical sini iya nga pamaagi, no, ihambal iplastar sa nga local authorities nira kung sa diin nga punerarya gindala ang bangkay kung pila ka bilog ang ara dito, kung sa morgue may ara pa nabilin, kung sa diin pagin nga punerarya gindala para iya nga makatuan sa nga pamilya, siguro with the help man sa nga provincial government nira nga makater nila ang transportation para nga magpadulong sa mga punerarya, kay tatlo man lang kuno punerarya dira para nga matumod kag ma-identify kung sino gid man bala ining pagkakilala or identity sang mga nagkalamatay, kaya ang iban diri banwa wala pa iya matumod. May mga pangalan kita diri na uyatan pero why pa sang address, why man gani isang edad ang na-confirm lang naton adto ang pamilya siyempre sang taga South Cotabato nga nagpahayag nga may yara sang 1-year-old amo ganining si Cyron Alcala nga nalakip sa mga ginbawian sang kabuhi sa nagluntad sini nga trahedya. 46 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay dugangan panginaton ining mga information ginatingwa naton nga malabot diri ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya sang Antique agud nga makakuha kita sang dugang pangin sining mga information kag sa sining confirmation man kon may ara pangin sila sang dugang nga na-identify. Now, nga mga casualty sa sining trahedya nga nagluntad sa banwa sa nga Hamtik Antique. Balikan naton ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras na. Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Paskwa kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan, sang malipayon nga Paskwa, kag mainuswagon nga bagong tuig.
Ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sa Ninga Launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa Gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hotel. Sa linya naton karon sa Sinimatinyon si Mr. Broderick Train, ang head sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya Iyakang Antique. Sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Mayong hapon. Mayong hapon man na Bobocham, no, kag sa tanan nga tagpalamati sa imong programa. Yes, as of the latest, sir, kumusta dira ang pag-account naton sa mga casualty kay may isa kami diri ka pamilya from South Cotabato, may isa sila kamising kag hindi pa nila mapatod kun bala nalakip sa mga casualty or survivor or critical or stable, kaya ang pangalan niya wala sa aton sining listahan. Ginatumod naton research si Mr. Jesse Havillana, Mr. Train, sir. Tama na, no, kay ang aton nga Provincial Health Office, no, nag-inform sa aton diri nga may isa pagkakadaber nga hindi pa na identified, wala pa na claim. So nagapangayo sila kabulig nga kung pwede, no, nga ma-disseminate ang information sa sining identity sang tao pamaagi sa iyang tattoo, no, kag gender niya sini lalaki ni, kag may tattoo sa right arm nga honeycomb ang iyang design, tapos may tattoo sa right leg kag sa tiyan niya sa stomach, no, may ara man siya nga tattoo. May kataason ni siya sa mga 5'7" to 5'8", no, ang kataason sini. Kag ginabalabanta ang iya edad mga 29 hasta 35 years old, no, ang iyang edad. So mo nilang ang ginatag nila nga mga identification para makamabuligan man, no, kang aton opisina nga makatigamot kita sa aton man nga mga iba-iba nga mga DRRM offices nga basi makilala nila ini o basi nga empleyado, no, sa ilang locality. Ang iya ni nga bayo, sir, nakaitom siya tapos may kalo siya nga puti ang iya nga shorts maong.
Ambuli ang hindi ko pa na kita agad ka hindi ko madumduman. So most probably pabalikan ko din siya dito sa provincial health office. Pag kuhaan ta ka kang picture, mga identification nga mga mark niya sini kag ang feature niya So amo nila siguro yung mabulik nato para nga mapadasig ang pag-identify sang sini nga lawas ng tao. All right. Now, isa pa gid sa mga luyang naton may baluan and of course sa benefit man sang pamilya ang mga nagkalamatay mawian sang kabuhi on the spot man or dead on arrival sa ospital. Mauna kita sa on the spot, Sir Broderick, diin sila ginpangdala sini iyang mga punerarya? Actually, sa iba-iba man nga mga sa morgue lang sa provincial health office gindala ni gili sila tanan. Dali lang ginahulat sa pamilya ang ining ginapa-identify sa pamilya kung sila gid man pag ginapadala na sa ila sa ila man tanang napilian nga mga funeral parlor. Ang mga DOA so nagapamilyan sa morgue sa ospital. Okay. So ang mga nagkalamatay ito na kuha na tanan sa area sa scene plus ang may karon ginapa-identify pa nga isa ka cadaver diin ini sa liwat gani Sir Broderick? Sa aton ospital sa Delegate Angel Salazar Memorial General Hospital nga morgue dila makita ni siya Okay. Mo ganing ginapanawagan sa aton provincial health office. So kung may pamilya nga magpadulong sa probinsya kang Antique sa Banwa sang Hamtik agud iya nga hindi na sila mabudlayan direkta sila sa may Angel Memorial Angel Salazar Memorial Hospital diretso sila to sa may morgue or mag-coordinate sila sa provincial health office agud iya nga ma-guidan sila kag ma-assist sila sa pag-identify sang mga unidentified pagin or makuha na nila ang bangkay sang ila sini mahimata, sir. Muna lang man ang pagaymo nila. Magpag-angot lang sa aton health office para in cases na kinahanglan nilang ma-verify o ilang mga kamag-anak dira lang sila makadto. Okay. How about sir, ang situation karon dito iya sa may Igbugakay sa mismo scene na pull out na bala naton ang series bus dito kay nasiplatan gani namon sa amon sini mga kuha sini iya nga video and pictures may isa pa gidto ka truck nga as per information dito nahulog man na sang una pa Sir Broderick. Tama na nagasalampo ang mga truck na nagkalahulog tungkol gani nga accident prone area na kadamo na sa mga insidente nga disgrasya dira. So amo na nga na-identify ni siya nga pinaka black spot namo nga itungod gani nga damo na sa insidente sang mga pagkahulog o disgrasya ka mga bases. So, sa subong aton sa subong ang aton nga ginaulat na lang ang feedback ko na retrieve na ang truck mismo kay kaina sang aga ginumpisahan na sang kumpanya sang series na kuhaon na ining truck ginaulat na lang nato feedback ko nakuha na gid man kay pagdalo ni sa Iloilo. All right. Sige. Thank you so much Sir Broderick sa imo sini iadugang nga informasyon and hoping ma-recognize ang asang pamilya at tong mga description nga ginpanghatag nimo kag tubtub iyang ma-identify kung sino gid man ining nasambit karon nga isa pa ka bangkay nga wala pa matumod bangod nga hindi pa siya ma-identify but may mga markings sa iya sining lawas sa tato kabay pa nga may makatumod ang gilayon sa iya Sir Broderick. Tama sa to. Salamat lang sa oportunidad nga mabuligan nyo kami man para ma-identify ining kadaber nga ara pa sa aton nga morgue diri sa provincial health office. All right. Sige. Once again, thank you so much kag may hapon dira sa imo, sir. Likewise, sir. May hapon man sa tanan. There you have it, si Mr. Broderick Train ang head sang provincial risk reduction
Disaster Risk Reduction Management Office sa probinsya Iyakang Antique. So ang description sa aton sini nga mga kabombo, may tato nga honeycomb sa natuo nga bahin sa iya sini nga kamot. May tato man sa iya sini iyang tiyan. Oh? May tato man sa iya sini nga natuo nga tiil. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. So may mga pictures kita diri nga ginauyatan kag ipasa naton ini sa Bombo Radio Coronadal para iya sa konfirmasyon sang pamilya. Suliton ko nga ang mga na-recover nga bangkay sa may barangay Igbukagay dito mismo sa site, ang ara sa karon sa may Angel Salazar Memorial Hospital. Ara dito mga bangkay. Kung may mga ginpadalaman kuno sa mga punerarya, pwede gid magpakig angot or mag-coordinate sa Provincial Health Office para iyang matumod ining mga identity sang mga nagkalamatay karon sa sining trahedya dira iya sa may banwa sang Hamtik Antique. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Amo to ganing hambal ni Mr. Broderick Train, siya may isa pa ka kadaver karon nga why ma-identify, tapos yun panglawag ya ang description sa aton sini nga mga kabumbo. Hopefully nga may makakilala ini sa iya kag matumod kag makuha man siya sang iya sini nga pamilya, agud nga mahatagan man siya sang formal sini iyang lubong sa kung ano man iyang disposisyon dira sang pamilya karon sa mga nagkalamatay. So bisan ang disaster ang risk reduction and management officer sang probinsya kang Antique naghambal nga inang area dira sa may barangay Igbukagay ang accident prone area. Accident prone area, iban sinigambal nga mariit ti hamakon yung sinabanwa. Una gani abi naton nagbulag ang chassis sang series bus. Pero ining balabag pagid iya nga do kasubong ginatungtungan sang series bus, isa ina ka truck nga naglukso man dira, na disgrasya man, same spot sa aton sini nga mga kabumbo. Nagapalabot kita iya sang condolences sa pamilya sang mga nagkalamatay or ginbawian sang kabuhi sa sining trahedya dira sa may Hamtik Antique. May ara to yang ati mamalayi lang kung tani manog kapitan sa barko, mamalayi lang kung tani. Amo ni karon ang iya sining nadangtan, may mga estudyante, may mga manunudlo sa aton sini matag palamati. But ang mga ahensya karon sa gobyerno nato na nagahulag naman. Just like sa Land Transportation Franchising Regulatory Board, nagpagwa na sila sa show-cause order batok sa sining Valyacar transit. Kag may preventive suspension nga ginadagdag diri sa mga units nila nga nagabiyahe Iloilo to province of Antique, vice versa. Kag siguro nagakaangay nagid lamang, it's about high time nga hatagan man sa nagakaigo siniya nga pagtamod ang pagpanghusisa bala partikularmente sa mga public utility bus. Kung ini sila ang roadworthy pa. Kay ti nagapati kita nga the moment nga maghalin ini sa ila sini iya nga grahe ang isa ka public utility vehicle
nagapati kita nga ti na-check na inisang supervisor kung dalag ko abi nga mga fleet dira or bisan hindi man gid or bisan single single nga unit nga before pa man iya nga magbiyahe kay ti ang gina-cater nimo mga pasahero, mga commuter yara sa imo sini iya nga kamot kung ikaw ka driver ang kabuhi sang imo sini iya nga mga pasahero, no? So, pasiguraduhon mo gid nga dapat wala diferensya ang imo sini nga brakes. Ang tubig nimo bastante, ang hangin sang imo sini nga guba, ang imo sini iyang asayte, so on and so forth. Di ba? Sa aton sini mga kabombo. Oh, di ba may mga motor vehicle inspection naman kita subong? Ano iya ka, how often nga gina-check ang mga salakyan katulad abisang nga mga dalagko sini iya nga mga company isang bus sa aton sini mga kuturan. Standby kay Bomboroni Pregua kay may flash report, may VA sa San Jose, Antique man sa Gyapon. Sus Maria Kagusi po. I-check tabi Bomboroni sa flash report, please come in. Bombo Champ unahon tang duwa ka BA nga nagluntad subong nga adlaw sa probinsya sang Iloilo. Una sa Banwa sang Pabiya, isa ka pribado nga jeep kag wingban ang nagbunggoanay sa barangay Maliaw, Pabiya, Iloilo. Santo sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, nadulaan sang preno ang jeep nga ginamaniyo ni Jezreel Capendo, residente sang Cuartero, Haro. Ang driver naman sang wingban amo si Chris Boy Baguboy, kag residente sang Cades, Negros Occidental. Sa subong Bombo Champ, maswerte nga wala naman napilasan ang duha ka magtingbang nga bahin sa nasambit nga insidente. Kag Bombo Champ, sa Banwa naman sang Antique, nagbalisgad, probinsya sang Antique, nagbalisgad ang isa ka di pampasahero nga jeep sa boundary sang barangay Supa kag barangay Badyang, San Jose, Buenavista, Antique. Santo sa inisyal nga investigasyon sang mga otoridad, madasig ang pagpadalagan sang driver sang amo nga jeep kag nagtuyo ini nga mag-overtake sa ginasundan nga multicab apang wala na kontrol sang driver ang manibela. Maswerte naman nga minor lang nga kapilasan sa lawas ang naangkon sang amo nga driver. Wala naman ini sakay nga mga pasahero ang jeep sang natabo nga insidente. Bombo Champ, sa Banwa naman sang San Joaquin, nasapuan ang lawas sang isa ka lalaki nga ginalid malapit sa baybay sang barangay Igkundaw, San Joaquin, Iloilo. Base sa inisyal nga impormasyon, nakaduct tape ang mata kagang baba sang lalaki, subong man nakagapos ang kamot niya sang duct tape. Bombo Champ, sa subong nagapadayon ang investigasyon sang San Joaquin Municipal Police Station kag ginaulat ang scene of the crime operation. Bombo Champ. Flash report, ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Ronnie sa imo sining flash report. Ang dugang nga mga balita kaga impormasyon inyo bantayan sa panay nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover. Gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9.
2023. Sa ining nga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kaupurang Technocrats Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tiyon sa kamong musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa December 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Anon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa intanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sang palatuntunan kahapon lamang program. Today is December 6, 2023. Check ta ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share
kabombo, 19 dias na lang kag Pasko na, 19 days before Christmas. Kagang akong nga Belen, kulang pa sa Christmas lights. Ang inyo siguro kompleto na din, no? Ang inyong mga puni. Well, anyway, again, this is Tita Regine, nag-aabi-abi gid sa inyo tanan, mga kabombo. Ginkibot kita kahapon sa hindi manami nga balita na aksidente, no? Ang isa ka bus, kag 16 gid ka mga tinuga ang nadulaan sang kabuhi. So we pray for strength and also courage para sa mga pamilya sang sini nga mga napatay, that they will have, no, the courage to face ang ini mga pagtilaw sa ilang kabuhi sa sining panahon pa sang Pasko. But anyway, sa sining nga hapon, mga kabombo, sa aton nga pagbalik sa mga istorya nga aton nga ginpangbasa kahapon. Actually, isa pa lang ka-story na nabasa naton kahapon and wala ta siya natapos. Kag ini nagikan sa kay Taurus 27 sang 3rd District. So, gina-recount niya din sa aton kung paano nga kadamo gali sa mga babayi nga nag-agi sa iyang kabuhi. Well, of course, naghambal siya, no? Ngati basi ang iban dira magahambal nga hindi manami ang iyang pagkatawo, kag makasiling sila ang tagsulat, malapad sang mata, hindi kontento sa isa, palikero, oportunista, o kung irresponsable, apang matuod, hambal niya, biktima lang sang sirkumstansya. Di pa dayo nun ta kanon, ha? So far, dun mga 4 girls na to, ang aton nga nadangatan sa pagbasa natin sa iyang sulat. Kung di ako magsala, 4 o kung 5 na. But anyway, before natin padayunon ang sulat na rin ni Taurus 27 sa 3rd District, ani-aray ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan from Francis Lazatin, Kung Gusto Mo Ako. Good afternoon and welcome. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kung makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y
Francis Lasatin, kung gusto mo ako, exclusive dari sa Bombo Radio Philippines. Sa oras natin, 24 minutos na, makalipas ng alas 2 sa hapon. Well, yesterday, no, gina-istorya diri sa atin ni Towers 27 sa 3rd District kung paano nga kadamo sa mga babae nga nanging kabahin sang iyang kabuhi kag kayang-kaya niya gid nga lutsan, no? Sometimes two girls at the same time. Tapos kung medyo mabatyagan, mabalaan sang isa do ka, he has his own ways para nga malutsan niya kag patihon gyapon siya sang babayi. Anyway, hambal gani niya do mabuhi man abi Tita Regine patay kun maghambal ako. So pati man sila. Sugpunan tangi ang istorya sa sininga hapon. Tita Regine, may another problem pag nag-abot. Sa pag-eskwela ko, wala ko libog, pero sa mga babae, dira ako gapalibog. Isa ka adlaw, nagkitaay kami sang pakaduha ko. Tinawag niya ako. Cousin, sambal niya, dali lang. Kilala mo gali si Miss J? Dugay na pangita iya sa imo. Classmates kami subong sa isa ka college sa Haro. Nakipot ako nga sa kadugay nga wala kami communication ni Miss J. Ari, nagtuhaw naman. Sa pagpamilit sang pakaduha ko, kinaduan ko si Miss J sa school nila. Kag what can you expect? Kundi, nag-on kami liwat. Hambal niya, ginhulat ko gidikaw sa sulod na sang 6 years. Kag happy ako kay nagkita ay ta. Di, sinogid ako nga magbalibad. Hay nako, imbis nga torn between two lovers, nahimo nga 3 lovers. Pilidad gid. So abi mo Inday Regine, kaagi ako date 3 ka beses, isa ka adlaw. 1 p.m. si Miss ER or Miss 4 p.m. si Miss J, kag dinner si Miss M. Hay nako, ang gugma kung magabot, tingob. Apang ang problema, tingob man. Hindi lang ina Inday Regine. May classmate ako nga gahambal nga after graduation, masulod siya sa pagkamadre. Tawag naton siya nga si Miss R. Hambal ko, pangalyagan ko ikaw para hindi ikaw magsulod sa pagkamadre. Ang matuod nga rason nga mamadre na lang siya kay tama ka istrikta ang mga katiyaan niya nga 3 ka mga laon. Sinagod siya sa iyang mga tiya kag ang parents niya dito sa Bicol. So permi ko siya nakulit kag sagad man siya sunlog sang iyang friend saying, hindi ka na magmadre, madre di pamilya ka na lang. Sa dalayon namon nga upod kag dalayon nga pangaluyag, hinambal niya ako. Kung sincero ka sa akon, hulata hasta mag-graduation. Nakibot ako kaysa matuod. Ginsensorar ko lang siya. Kung tuod gid nga masulod siya sa vocation. Pero wala ako mag-expect. Gintuod-tuod niya. Another problem naman, hindi lang namamangka sa 2 ilog, kundi namamangka na sa Pacific Ocean. Kag matuod gid, pag-graduation, ginsabat niya ako with the first kiss in her part. Pero ano ang natabo? Pagkasunod nga adlaw, binawi niya. Nahinalian lang siya kuno. That was the shortest relationship I ever had. Steady for only 12 hours. Then, closing na tita. Nagpauli si Miss sa Amon Banwa. Wala siya ka-attend sa graduation ko. Si Miss J naman, wala man. Kag si Miss M lang ang nag-attend. Pinakilala ko pa siya sa ako niya parents. Sa kay Miss J, nag-attend pa ko sa graduation niya. Kag ako ang escort niya sa graduation ball nila. Pag vacation, ato ko nagtiner kanday Miss M sa Mina. Pag opening, nabaton ako bilang instructor sa isa ka engineering school sa La Paz. Kung sa diin, dito man nag-eskwela si Miss M. Kagakuha sang kurso nga commerce. Ay sus. Nag-ayo siya sa akon nga matransfer sa isa ka Catholic school sa Haro. Di ba mangkot ko siya? Nga hambalya,
Nahuya ako iyang mabalaan sang classmates ko nga ang boyfriend ko faculty sa ginaeskwelahan ko. Ti, wala ako gid mahawiran. Nagsaylo gid siya. Naghalin man siya boarding house pero open man ko mag-visit sa iya kay pamilya na ang kabig nila sa akon. Pero one time, nagsulod sa isip ko nga pamasyaran sa Miss R sa Miagao. Agud nga kumustahon. That time, ga-teach siya sa isa ka private school sa Ilabanwa. Kagapin pa, wala kami formal breakup. Pag-abot ko sa Ilabanwa, nagdiretso ako sa school nga ginatudloan niya. Namangkot ako sa mga estudyante kung kilala nila sa Miss R. Sinugiran siya sa mga estudyante nga may gapangita sa iya. Gani, sinugo niya ang estudyante nga hambalon ako nga mahulat lang. Kay dugay-dugay, buhi naman. Ginhulat ko siya, kag pagka 11:30 sa udto, nagwa siya. Hinagad ko manyaga sa restaurant, pero hindi siya. Hambalya, didto na lang kita sa balay, kay budlay na mabalitaan sa mga tiya niya nga may lalaki nga ginatabo-tabo siya. So, nagupod ako sa balay nila. Pag-abot namon, gintulok ako sang 3 kalaon, ibabaw idalom. Naghimo si Rose sang panya ganamon, kay waay magsapak sa amon ang iya katiyaan. Sang ulihi, minagwa nga tigulang. Namangkot, sino kaw? Kag maano kaw giya? Hambal ko, nangamusta lang kay Miss R, kay dugay na kami waay magkita ay, mag-classmates kami. Sunod na mangkot, ano ubra mo? Hambal ko, ga-teach man pero sa college. Hambalya, man-an mo ga maestro ka o giyati mo? Biniyaan mo imo estudyante? Sinabat ko, college ako na maestrohan, gani may mga inoras nga wala ko klase. That's why ari ako. Pagkaon na mo ni Miss R, nangagda ako sa ila. Siling ko, ma'am, makaon kita? Sinabat ako sa isa, kaon kaw dyan kung mayad kalag mo. Namula sa Miss R, kag daw mahibi. Tapos kaon, tinawag siya sa mga laon sa kwarto, kag akigan. Nagrason siya. Di ano gusto ninyo? Sa kundi indiin kami makadto? Mayo na gani, kay ginapormal ako sa lalaki. Almost 1 p.m., mabalik na sa Miss R sa school, naglisensya ako. Siling ko, ma'am, malakat na kami. Thank you, Gid. Sinabat ako sa isa. Panaw! Hindi ka na magbalik, Gia, ha? Pagalalahain ako. Sa Miss R, wala ka pugo. Nagtululo iya luha. Samtang galakat kami, gahilibion siya. Hambalya, te, nakita mo na ang rason kung nga ang ginbreakan ko ikaw, bisan palangga ako ikaw. Time passes by, kag nabalitaan ko na lang na nag-resign si Miss R, kag nagpauli sa Bicol. Isa ka adlaw, hinagad ako sang uncle ni Miss M nga mamiyesta sa ila barangay, kay siya ang kapitan. Wala si Miss M, kay may klase pa sila. Nagkadto ako, kag samtang gahalubilo ako sa kaparentihan ni Miss M, may nagkapatulong nga babae, super ganda, mataas, kag may porma. Namangkot ako, sino na siya? Hambas ng kapitan, pakaduhan ni Miss M, si Miss Jo. Name niya Amoni. So pinakilala ako ni kapitan kay Miss Jo. Hambal ni Kap, Jo, si Taurus 27, nobyo sang pakaduhan mo. Nagkamustahan ay kami, kag nag-istorya. Hindi lang amuto ang tinion, nagakita ay kami ni Miss Jo. Pero halos kada adlaw, kay gaopra siya sa isa ka department store diri sa city. Sa dalayon namon nga kita ay, nag-close kami. Kag malaka na lang ako ga-visit sa kay Miss M. Halos kada gabi, ginasugat ko si Miss Jo sa iya ginobrahan. Natingala si Miss M, kung nga nga malaka na lang ako gakadto sa iya, hambal ko, loaded ko sa klasiko. Ambot, kung nga nga daw mapatay ako kung hindi ko makita si Miss Jo. So time comes nga pinangaliyagan ko siya.
Kag sa dalayon nga kita ay namon, sinabat niya ako. Tinago namon ang amon relasyon, apang natabo ang isa ka bagay, nga hindi ko na malikawan si Miss Jo. She was 3 months delayed. Sa mabalan ko, doon na feel ko nga hindi pa ako ready mga sawa. Naglibog akong ulo kung ano himuon ko. Kung kaisa, dugatuyo ako malagyo. Ginsugid ko ini sa akong best friend, nga isa man ka maestro. Hinagad ako sa friend ko nga magbakasyon sa Ilabalay sa Baratak Viejo. Agod kapaliwaliwa ako sa akon nga pensar. Nagupod man ako. Likom sa akon ihibalo. Ginsugid gali isang akon best friend sa iya Iloy ang problema ko. Tinawag ako sa iya Iloy, kaglay gayan. Hambal niya. Ato ba nga ang problema? Hindi pagpalagyuhi. Who knows? Base amo ina ang imo swerte. Kung palagyuhan mo, base sa pila ka adlaw, anak mo mismo ang mapatay sa imo, kay wala ka mo magkilalahay, kay gintalikdan mo sila. Na-realized ko nga husto ang nanay sang ako nabyan. Nagpauli ako kag inatubang ang problema nga ako man ang naghimo. Si Miss Jo, galalain, sang madula ako sang 4 ka adlaw. Kapila siya magbalik-balik sa balay, kag manghusisa kundiin ako. Halos daw maano na siya, kay wala gid balita kundiin ako. Sa magkita ay kami, parehas gatulo ang amon luha sa kahidlaw. Sa laktod nga pulong, kinasal kami sa civil, then sa church, sang ulihi, sang duhana ang amon anak. So civil anay and then church, sang duhana ang kids. Sa piya ka bahin, sa mabalitaan ni Miss M, nga kinasal kami sang iyang second cousin. Daw halos mangin matay siya. Naluoy man ko sa iya, pero wala ko mahimo. Inatubang ko lang ang responsibilidad ko. Ang mga first cousins ni Miss M, nagdumot sa akon. Kag ginahanting nila ako kay mabalos. Apang, nagpatunga si Kapitan, kagang isa pagid nila katiyo. Ginambalan sila, kung mapatay ninyo si Taurus 27, duha na gid perdita. Remember, second cousin man ninyo si Miss Jo. So, batunon ta na lang, kay pareho lang nga biktima sila. Ginambalanay sila, kag sang ulihi, binaton lang nila ang natabo. Karon, 4 ang amon bata ni Miss Jo, kag puro na professionals. Ang isa seaman, ang isa OFW, ang isa nurse sa Japan, kag ang youngest, HRM graduate. Apang hindi diri nagdulog ang ini nga kasaysayan in the Regine. Nagapati ka bala nga life begins at 40? Sa sulod sang 20 anyos, manami ang amon pag-upod ni Miss Jo. Sa 1995, nagsaylo ako sa trabaho sa gobyerno, kag nangalagad bilang isa ka department head sang amon nga banwa. Year 2000, nag-uso ang cellphone. Ang pinaka-common nga brand, Nokia 3210, kag 3310. Kung may cellphone ka that time, tama ka convenient ang imuhulag. Nag-uso man ang TextMate. Year 2003, may nag-text sa akon. Hi, pwede makipag-TextMate? I answered, yes. Then, naging TextMates kami. Siya si Miss G. Isa kami mataas nga posisyon sa DILG Region 7. She was 25 years old and single. Nagpakilala man ako nga 35 years old kag single also. Sus, grabe kagid ha. Pero ang matuod, 44 years old ako that time. Sa dalayan namon nga teksanay, we decided to meet. During that time, kay office head ako, halos every month may travel, seminar or training kami. Natingala si Miss Jo kung nga Cebu ang venue permi nga napili ko. Pero ang matuod, because nagkitaay kami ni Miss G. Then, nangin kami for more than 2 years. Bulan sa October 2004, may seminar kami sa Cebu. Nagkitaay naman kami ni Miss G. Kay plano niya, pagka-December, maupod ako sa iya sa Bogo City, ang iya nga hometown. Gaplano na siya gani isang wedding.
kag ginahuo ko man. Meron ka, ginahuo mo. So pagpauli ko after 2 days, ano man nga kadimalason. Inabot ako sa personal necessity, kay magpa-CR ako. Nabilin gali ang cellphone ko sa kwarto, kag nag-signal, kay may message. Sus, disgrasya, nga binasa ni Miss Jo. Ang nasulat, amo ini. Sa aton nga pagpanumbalik, mga kabombo, paano siya nabuking sa iyang misis, ano atong message nga nagabot sa iyang cellphone. 40 minutos bago or 40 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, we are going to finish reading ang sulat ni Taurus 27 within today. Dapat matapos sagid. Sa ating pagbalik, mga kabombo, sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ininga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos ng musical extravaganza. Kaupurang Technocrats Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Yari mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang Padayon kita sa sulat ni Taurus 27. So amo ni Tita Regine ang mensahe nga nabasa ni Miss Jo. Ang nasulat, Honey, I'm very sorry. Akala ko nakabuo na tayo, pero dumating ang mens ko, so wala. Gawa na lang tayo uli pagbalik mo. So kung ikaw asawa, ano ay han ang batyagon mo? Pero believe din ko sa asawa ko. Tinawag niya ako sa kwarto, kag sukmaan. Wala ako ginbuyayaw. Nangakig siya sa akon, kag mga 3 ka bulan nga wala kami magintindihanay. Halos na maluhod ako sa iya sang pangayo sang dispensa. Ginsugid ni Miss Jo ang natabo sa iya best friend, kag sa late vice mayor namon, kay pareho sila nga babae. Tinawagan nila si Miss G. Apang primero, di magpati nga may asawa ko. Gusto niya ako ang mahambal sa iya. Pero hindi ako kagalikaw. Nga ang gamo, basi, maglala. Wala kami kahibalo nga ang best friend ni Miss Jo nagtawag sa opisina ka DILG sa Cebu. Kaginbuyayaw si Miss G. Nabalahuba sa ila opisina ang natabo. Kag sang ulihi, nabalaan ko paagi sa mga office mates ni Miss G nga nagpa-reassign siya. Una sa Santa Fe, then sa Daan Bantayan, kag lately sa Tuburan bilang MLGOO. Nabalaan ko man nga namana siya sa hulihi. Pinatawad ako ni Miss Jo, kag dako ang akon pasalamat. Si Miss G, wala kami formal nga communication until now. Si Miss S, balo na siya, kag puro man sa abroad ang 3 ka bata. Si Inday, balo naman, kag doktor na ang bugtong niya nga anak. Si Miss J, balo naman, kag sa abroad ang mga anak. Si Miss M, wala ko detalye, but I know, sa Antique siya. May pamilya man siya. Si Miss R, military ang napamana. Kag bati ko, gin-stroke siya. Abi mo, nag-message ang iya anak sa messenger ko, nagkapangumusta si Miss R. Sa pinakita sang anak niya ang reply ko, nagyuhong-yuhong gid siya. Si Miss M, sa Canada subong. Si Miss R, retired principal sa Naga, engineer ang bana. Pagkitaay namon sa reunion, hambal niya sa akon, ang poem nga hinatag ko sa iya, ginatago pa niya, hasta subong. Ang title niya, How Can I Forget? Kag kami ni Miss Jo, live happily despite sa mga troubles nga amon nga naagyan. Kutob diri na lang, kagabay pa, magustuhan mo ini, bisan tama gid ini kalawig, ang matinahuron, Taurus 27, sang 3rd District, sang Iloilo. Well, there you have it, mga kabombo. Nag-end good man siya. Finally. Mayo, no? Updated siya sa mga nagkahalanabo, sa kabuhi, sa mga babae nga
at one point in his life nangin kabahin sa iya nga kabuhi. Well, of course, hindi naton siya pag-i-judge kiti siya ganun mismo naghahambal nga siguro ang iban mahambal palikero siya, hindi manami ang iyang ginapanghimo, pero according sa iya tunto siya, something like that, pero hambal niya biktima lang kuno sa circumstansya. Do you agree? Biktima giban siya bala or siya ang namiktima? Well, anyway, sige, we are not going to judge you. And sometimes gid man no, we do not know nga ang kadamudamo pa sa mga tao, sa mga babae, kung ikaw lalaki nga mag-aabot sa imong kabuhi. And then before mo nga masalapuan ang paragid sa imo. Wala no, how we wish we all knew. Gamay pa lang ta kung sino ang aton nga mangin partner in life sa ulihi. Ti kundi life would have been so very simple and not very complicated. But of course, hindi amo ina no? Ang paghimo sa Ginoo because ang mga tao nga nag-aagi sa aton nga kabuhi, ang iban nagahatag sa aton inspirasyon, ang iban nagahatag sa aton leksyon, ang iban we're just there, no? Para nga in a fleeting moment magalabay lang sa aton nga kabuhi. But of course, once we find our partner in life, that is when no, we try our very best to be the best person para sa tao nga aton nga nangin partner. Thank you so much again sa imo, Taurus 27 sa 3rd District for this quite long episode nga imo gin-share diri sa aton. Oras naton, it is now 51 minutes after 2 o'clock. Kagluyag ko diretsuhan ining sulat ni Lola Amparing. And it says, magandang hapon sa inyong lahat, advance maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa tanan nga mga maukod nga mga listeners, mga pisan nga mga letter senders, kag sa imo, happy day to all. My dearest Tita Regine, bisan medyo malabo ang akon nga panulok, pero ginapilit ko nga magsulat sang akon nga kasaysayan. Natuhoy sa anay Paskwa, kag bagong tuig nga mga nagliligad. Tita, madamo pa ang mga na-recall ko nga mga experiences sa tong unang panahon nga luyag ko i-share sa imo karon. Sa tong buhi pa ang akon nga palangga sa kabuhi. Tanan nga mga preparations para sa Christmas kag New Year, siya lang ang naga-advance prepare. Like mga decors sa balay, mga ingredients para sa handa sa Media Noche, kag sa New Year. Maaga pa na yan, nagapreparar na siya, kag hindi niya luyag, nga buligan ko siya. Abi mo tita, mahilig na siya sa pagluto, kag hindi niya ginaluyag, nga ginabuligan siya, o hindi niya luyag, nga may nagapakialam, kung ano-ano ang gusto niya nga himuon. Permi niya ako ginahambalan, ang himuon mo lang, kag asikasuhon mo lang, ang imo nga trabaho sa school. Abi mo tita, very strict, daw gusto niya perfect. Talagang masaya na masaya kami noong buhay pa siya. Sa panahon na kinuha siya ng ating puong may kapal, ang mga family ng kanyang kamag-anak sa Maynila, nagabakasyon sa amon. Kagtanan nga mga gastos, shoulder nila. Happy na happy man ang pag-upod namon. Tita, may mga times nga nagaisahanon lang ako kung Pasko kag New Year. Ang nagaalaga sa akon, gina-invite ako na nila sa ilang nga balay, kag didto kami nagabanding-banding. May madamo man silang handa, kag didto ako enjoy. Kaupod ang mga pamangkin, kag mga apo ko sa Santa Barbara, kung Christmas, kag New Year. Hindi nila ako malimtan. Bisan wala na si uncle nila, kay ti palangga kag palangga man nila ako. Bangod sa ilang nga tatay, naka-eskwela ako, kag naging teacher. Dako man ang akon nga utang na loob sa kanila. Tita Regine, sa school naman, sa nag-teach pa ako, masayang-masaya rin kasing aking mga pupils noon ang nag-decorate ng aming kwarto. Naghahanda sila sa Christmas party, kag program, nag-exchange gifts, kag masayang-masaya kaming lahat. Naghahanda man ako para sa akon nga mga pupils, kag madamo man ang mga gifts nga ginahatag sa akon sa iban nga mga pupils bisan sa iban nga mga sections maliban sa aking advisory class.
Tita, hindi ko makakalimutan ang kasiyahan na noong unang panahon sa nag-teach pa ako. Really, tita. Tubtob sa subong, ari pa sa akong kaisipan, ang mga nagliligad nga kalipay nga akon nga nabatyagan for 38 years in the service, do parang aso or smoke lamang ang nakaraan. Tita Regine, kung pwede lang nga papabalik ang mga nagliligad, do gustong gusto ko paghihapon nga mag-teach sa mga bata. Kung sa bagay, happy na happy man ako. Sa ngayon, na binibigyan ako ng puong may kapal ng mabuting isip at kalusugan. Biro mo, tita, siguro mga 4 or 5 years na sa ngayon na di ako nakapunta sa Iloilo City. Hindi ko na kaya mag-travel pag walang kasama. Tita, mabuti lang at salamat sa kay Lord Jesus nga ginapasyaran man ako diri sa akong mga kahinablusan halin sa Manila, Rojas City, Cavite City at sa bayan ng Santa Barbara. Salamat sa puong may kapal, madamo sa gihapon ang nag-aalala at nagmamahal sa akin. Sana, tita, makarating ako hanggang 100 years para may grasya ng 100,000 pesos sa GSIS. Tita, wag mong kalimutan ang birthday ko kahit matagal pa. Okay? Ba, grabe, April pa to, no? Advance many thanks to you. So lastly, here's my taos-pusong pasasalamat sa pagbasa mo ng aking kasaysayan. Alam mo, tita, pagkatapos mo basa, kaagad gina-check ko ang aking notebook. So kindly extend my best regards and love to all listeners and letter senders. Thank you so much. Good luck, good health, and God bless. Lola Amparing. Karami, langgit kay Lola. Anyway, salamat ha, Lola Amparing. Siyempre, kung maayo man ang imong hinimuan sa iban nga mga tao, I am sure gabalik gid ina iyan, no? Hindi bala. Oras naton, it is now 4 minutes before 3 o'clock. Kuwaon natin ang flash report. Nagikan sa kay Bombo Rezi Bordon na tuy sa vehicular accident kaya nagluntad dira sa may probinsya sang Antique. Bombo Rezi, mayong hapon. Good morning, everyone. Sabi ko po, pag-ulitan ka dito sa aton, ni Mr. Roderick Train, ang head ng Provincial District Reduction. Bombo Resi, palihog improve sa imong signal dira, daw hindi clear ang imong pagsulod diri sa aton. Pangita-ngita abis ang siguro mataas-taas na lugar. Try natin liwat. Yes, go ahead. Rezi? Bombo Rez? Yes, sir. Okay lang ako niya, Though hindi pagid manami. Stay put. Sige, let's try it again. Sige. Madaya lang liwat ha, si Bombo Chris sa imo, Bombo Rezi. And by the way, sa mga nag-join sa ato nga promo, 1-2 Panalo, part 22, pwede na siguro, no, nga mahatag ko anay ang isa naton ka lucky winner, second winner for the day, samtang ginahulat naton si Bombo Rezi Bordon. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Yes, today is December 6 and this is our second winner for the day. Ang iyang preferred purchase, Cream Silk Hair Conditioner. 67 years old, taga Dungon C, Mandurriao, Iloilo City. Congratulations sa imo, LC Ponsalan. Sa liwat, congratulations sa ating second winner for the day, LC Ponsalan, 67 years old, sang Dungon C, Mandurriao. Cream Silk Hair Conditioner ang iyang preferred purchase. Congratulations! You have 6 hours para nga magkadadiri to claim your very exciting prizes. And this time, balikan natin si Bombo Rezi Bordon sa updates sa natabo ng vehicular accident dira sa may probinsya sang Antique. Bombo Rezi. Tita Reg, sa aton nga mga kabombo gina-confirm na diri sang head sang Professional Disaster and Risk Reduction Management Office si Mr. Broderick Train nga ang ining unidentified kagina nga lalaki nga kakip sa mga napatay sining nga natabo nga aksidente diri sa bahin sang Hamtik Antique ang gin-claim na sang pamilya sini from South Cotabato pa Tita Reg ining si Jessie Haveliana. Yes.
I see. Oo, Okay. amo ini siya ang ginapangita, ang ginpangay dito sang bulig, sang pamilya dito sa bahin sang corona dal. Masubo lang ni balita Tita Reg, bangod nga 5 gid ini sila kabilog no from their family ang ginbawian sang kabuhi. Bali amo ning si Jessie Haveliana, ang isa pa ka lalaki, ang isa man ka babayi, amo tong India National, and ang tama pa kabata nga dalakip man sa sining mga napatay Tita Reg. So far subong since nga na-confirm na nakatuan na sang family, wala na accounted na imitanan na Tita Reg, bali 17 ang nagkalamatay, may ara sang 7 pa nga critical ang kondisyon, and 4 nga estable ang kondisyon Tita Reg. Alright. So at least no na positively na identify na. So kabalo na ang mga himata sang nagapangita no sang ilang himata. Do you have any idea, Bombo Rezi, kung ano taning tuyo nila ang nagpa-antike sila? Ang ila sini nga tinutuyo may kadtuan kay do may mga kilala man ini sila diri sa bahin sang probinsya sang Antique, kay do may loved ones man diri sa may bahin sang Antique Tita Reg. And so very sad no, 5 gid. Pila sila tanan nga nag-travel dira? 5 sila Tita Reg, So, 5 man. ubos. Actually naka-post pa sila gani sang nagligad nga mga inadlaw sang ilang nga bonding man dito sa Iloilo City, naka-post pa sila, tanan sila kompleto. Alright. So 5 gid gali sila nga nag-travel, and then 5 man sila nga naubos gid nga nagkalamatay sa aksidente nga ina. May idugang ka pa, Bombo Rezi? So bantayan na sa aton mga kabombo ang latest karon yung mga update. So far ang bahin sang Antique Police Provincial Office wala pa nakapagwa gid sang ilang investigasyon o resulta sang investigasyon. Although nga may hambal nila, may timeline man sila, but wala gid specify kung ano sanod ang timeline niya ini. But tiyan mo na nagakasubo man sila kay sa saning natabo man nga aksidente diri sa bahin sang Hamtic Antique. Alright, madamo ingin salamat, Bombo Rezi Bordon. Ini si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo. Madamo ingin salamat, Bombo Rezi Bordon. So positively na identify na no sa pamilya ang ila ginapangita nga isa pa kahimata nga wala nakita, and then may isa didto nga gin-report kaina nga amo na lang to ang wala pa na identify, and well based sa latest nga update nga nidulong sa ato ni Bombo Rezi na positibo na nga nakilala sang pamilya. So na-claim na no, or maybe ginahitso na ang paghimos sang isa pagid ka miyembro sang ilang family. 5 gid gali sila nga nagkaladto didto, and then 5 man sila ang nadulaan sang kabuhi. So very sad. Oras naton mga kabombo, it is now 3 minutes after 3 o'clock. I guess ang iban pa nga mga istorya buwas naman sa aton liwat nga pagpanumbalikay NB sa probinsya sang Iloilo. Pasensya gid, wala ta na diretsohan ang imong nga istorya because why nakita sang oras. Anyway, sa iban pa nga mga may biyag man nga mag-share sa ilang mga istorya, pwede lang nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Si Tita Regine sa gihapon para sa kahapon lamang program Balikay Kita Buwas. Salamat gid, good afternoon, and God bless.